Ta el uaisei, sola e me a klebokel e ungil tutau el mer kid a rechad er a Belau el rokui. E sola e a line er a Ngerchelechelu a mla mo ungil er a tutau. E sola e teru er a redak a mlo er a vacation, Reggie me a Bill me ng Teresa e. Me ng di ngak me a Imelda. A Imelda a ngar er a camera, e ngar er a switching, e merekong e ngak a ngar er a microphone. Oh, and this is two man job. Oh, two people job. But anyway, good morning. Ungil tutau el mer kid el rokui, e solang e bo dolemolem er a program er kid er a tutau. E sola e a omeluluuch a ngar er a chimal a Ngerchelechelu, le ng oba Biblia, e menguiu er ngii er a bek el sils, me a rongotikaik er kid e ngoikid el mo er a ikel mesechesechel a tia el tekoi er a Biblia. Oi, me ng oker er ngak er a tutau, me ng ke mo meluluuch, me ak uasei, ak kora feel el uasei bai mo luluuch, e sola e te betok el chad a sorir a kemanget el nglunguuch. E ngak a di kedeb a nglunguchek el di mo rubak, mesulang er a ikal sils, ng di ngar er a chelsel a 30 second ak mo merek, e a Ngerchelechelu a ousbech er a sel kemanget el taem el ng make sure e ng omeklatk er a rubak er a ikel betok el dousbech. A dang e. Okay, me a dal uaisei, solang e kmal ungil tutau el mer kid el rokui, e da nguu a Ngerchelechelu el me soiseb bo longtikaik er kid er a tia el program er kid er chelecha el tutau. Ngerchelechelu. Alii? Ngka ngar er ker el chad? Ka le tiang er a me ng kora. Ak mla off er a line. Ak mla off er a line. Ng kirek el di ua switch el mo er bab, ka mesa sei. Ng kirek el, e Ngerchelechelu me mluut el connect. Oi, e ak off er ngii e merekong e ng ua switch el mo er bab e ka mesa sei, ng di ta el sils el diak doruul er ngii e mluut el connect. E sola, ka mesa sei kid, oi. Ngii kid el mla. Me a ungil tutau e Ngerchelechelu. E kmal ungil tutau el eko er kau e Alii Diaz. Oi. Ungil tutau el mo er a rechad er a Belau el rokui. Kuk mo sebeched el me dmak er chelecha el tutau. E kuk mo er tia el show er a Alii Diaz. El uaisei kid e de bo er a kekedeb el nglunguuch. Me sel kuk kekedeb el bades, e de bo er a show er kid er a Alii Diaz. El uaisei doluluuch. E Dauledam el Dios, a ki lutang el bek el dibel er medam, e kmal mereng a sulem el kirel a klechubechub er kau me a bltikerreng er kau el kau oldars el mei er kemam er a bek el sils, ousbech er kemam el sel ki mo olengit a ngii di el ngerang, kirel osebechakl, me a ngii di el ngerang el ki mo ousbech, e kongei er kemam el ngar sel melemalt e ungil besul el kiram. E a tutau e ki kmal tokubets el mereng a sulem e olengit er a Chedaol Reng er kau. Bo lsebechel a bo ngkemam, e bo lolisechakl er kemam er sel kuk chedaol tekingem el ngii a mo mechuiu er chelecha el sils. Dirrek el olengit a klengeltengat el mo er a rechad er a Belau el rokui. Dirrek el tokubets el mo er tirka el leaders er kemam, ngar er a olsechal bo er chelecha el sils, chelecha el sils. Omekngeltengat er tir e mo lisiich a bedengir, omekngeltengat er tir, me aike el rruul bo lungil el mo er a rebek el chad. A Ngarachamayong Saul, me a kulengit, e mereng a sulem, e dirrek el kmal olengit me ousbech a ikel ngii a mle klechukl er a ikel kuk mla mo merek el sils, me ousbech e kuk mo omekngeltengat er kemam, bo lsebechemam el kuk mo er a bakes el eko me er kau. A dal uaisei kid a ki kmal di oldanges er kau, mereng a sulem, me a ngklel a Ngelekem el Jesus Kristus, el ngii a kmal chedaol el osebelem. Amen. Amen. A le uaisei kid, e a subeled el bo domes er ngii er chelecha el sils, a debetik er ngii a kot el Samuel, chapter 4, verse 1 el mo er a 11. Tiang a kmal kemanget me ak di ochotii er kemiu el bo er ngii a temiu, e kom mo omes el mo er a First Sam chapter 4 verse 11, e mo menguiu er ngii. E di tia kid sel obengkel, dirrek el kmal ungil a kuk bo dorengesii. Tia debetik er ngii er a Psalm chapter 91, verse 2. Tia kid el ikang. Sel dangii a uasei a Dios a osebecheklek. Me ng uasei, ngikel ulsisech, o ngikel oumera el ulsisech er a Rubak a sebechel el dmu el kmo, kau a osebecheklek, e klekerngek, kau a Dios er ngak, ak oumera el ulsisech er kau. Ng ulterekokl el mo okudmeklau, me ng diak a mekesakl er a ikel berrotel, e kdekudel, me a ikel rokui el demad er kid el rak. Sei kid a sel a rubak, e a soal a kuk bo de rengesii er chelecha el tutau, e ak kureng a kulengit er a rebek el chad el orrenges me a kuk el bo er ngii a techelliu. E bo mesang a sei kid el ngar er a kot el Samuel chapter 4, a verse 1 el mo er a 11, me sei kid el ngar er a Psalm, e mkora oldak e mo olengit er a Chedaol Reng er a Rubak me bo el kora telkib el meketeklii el mo er a klengar er a delta me a delta. A ta el uaisei kid a kom mesaul er a temiu, mlo sebeched el dmak, e kuk ngar tia el kekedei, e odersii er chelecha el mo er a Rubak er chelecha el tutau, el uaisei kid a kuk dodmokl er kid el mo sel Georgi er a Lidias, di er a debo er isei. E ng ua lak ng oumesang a Lidias, a le ng ngar er ngii a kuk kora ungil chais el olab, bo lsebechel el ouchais el mer kid. A le malak e kuk debo er a kid. Mo tia kid el ikang. Mesulang e Ngerchelluchel, a kot e sulang a Senate a mle adjourn sine die er se er a ongeru el ureor. Oi, me ng mla mo merek se kid el kuk regular session er kemam. E sola e kid a melemolem me ng ngar er a continuing, le sel budget er a 2011 el dulba el ousbech er ngii el throughout er a year er a 2012, sei a dengar er a chelsel er chelechang me ng locha diak a chad el mekesakl. E becherei el uaisei kid e sola e bai ungil e kede save a kmal betok el udoud. O, ng di te betok el chad a locha mo melai ngesonges a aika kid el udoud el mo er tir, le sei kid el ngelsengesel er a eua el dart me a okeim el telael a kumdasu el mla er a sel el oterulel a aika el chutem er a Guam, me a sei kid el fishing rights, aike el bingel a aika kid el fishing licensing, me ng mo melai ngesonges er a bebil er a state, ng di a resechelid er a House a mle make er sei kid el decision, so let's live with that. E solang e, anyway, e tir a milkodir sei kid el budget me chelechang ng ulekoad e medechel, me becherei bo doruul er a kemeldiil er ngii er a kmo ng locha ngar er a by September. By September, ng oingerang, ng di kede mechesang kung el ngar er a tekoi er a campaign me kede, a rechad a diak el sorir el lmuut el mo mengituk er tiang. E sel kulekoi er ngii Ngerchelluchel a sei, a House a ngar er ngii a chad er a llach er tir, Senate me ng ngar er ngii a chad er a llach er tir, me a President me ng chad er a llach e ng ngar er ngii a chad er a llach er tir. Me ng sel lsekum te mo kautitekangel aika el tirka el chad er a llach er a delongelir, e kid a oteklii tia el budget el mo er a sel diak el kirel el mo er ngii. Sei kid a mera el kora ke mle make er a comment el kirel sei ngike el mechas el dilu el sei tia telemellii er a chad er a llach. E ak telkib el mla mo oumerang. O, le ng mo kakebos a uldesuir, e solang e. Ng di ngak a omdasu el uasei, kede mesa techellel a president me ng omes er ngii. E a lengar er ngii a ngka kid el betok el ngar er a bills er kid e ng mo, a sei a li tia telemellel a ngar me a ngar er a llach. Le ng chad er a llach, e a chad er a llach er ngii a lmuut el kmal meduch el chad er a llach. Me ng kede mo kakull er a delongeled e ngii a ungil merael a beluu. Sei kid a kumes er ngii. Ng diak sebechem el di ngar er a House e mla se tia melemall a llach el mo Senate e merekong, stick with that. Le kemam a blechoel sel kirullii a tekoi a se ka bo chad er a llach tia ng ungil, oi ng ungil. E solang e a kuk lebo er a House el chad er a llach tia ng ungil, ng diak lungil. Okay? E sei kid el chelechang e ng sebechiu el uasei me ngera er aika ungil. E sebeched el uasei, diak, e le tia el molekoi er ngii ka harau a odersii el mo president me locha uldesuel. Se ng ungil mengit er a llach. E of course, ngka el president er a uchei er a lesign er tiang, make sure a ikel tekoi el ngar er a chelsel a diak lolemall a llach. Se dirrek el ta er a urerel el omes er ngii er a uchei er a lesign. Me anyways, budget er chelechang a medechel e solang e ng diak a ngera el metemall e di mo er ngii a ngelsengesel a udoud el mo er a bebil er a state e merekong. Dirrek el ta er a tekoi e Ngerchelluchel a sel Jellyfish Lake er a Koror State. Dirrek el te ulengesechekl er ngii el mo $100, me a dirrek el Rock Island. Adjustment, me a lechub e ng legal opinion er a AG a mla tuobed a se ng diak el sebechel sei. Me mekngit er a llach. Le ng kirem el mo lsekum ke ngesechekl er a uai a cheral a olengim el mo er a Jellyfish Lake, e kirel ngar er ngii a uchul el uase aki mo meruul er a benjo, e tela cheral, me aki ongasech a olengit tia el mo telang, e sola e sel lebo el mo merek el mekimd sel mle cheral sel benjo, e ng lmuut el mo er sel di mla cheral. E dirrek el ng kirel consult with the Ministry of Justice, el kirel sei kid el tekoi. Me ng Olengil a Rock Island me a tia el jellyfish a mle postpone el mo June. E ng di lsekum a legal opinion er a AG a mla tuobed el mo uaisei kid, e solang e ng mla mo questionable, ng mla mo kirel el Koror State el omes er ngii a se tia el sebechel me a lechub e ng diak, ng di AG a se ng diak el sebechel. Okay, dirrek el di soak el ouchais er kemiu e Ngerchelechulu el uasei, sel mle sengkio er ngak el no er a Olbiil er a Kelulau er sel tekoi el uasei doutiterir a redelad el mo er a hospital el ngar er sei a kabelment el oungerachel er tir. A ngak a mle di ngak el tang a no, and I'm gonna speak for myself. Kid a rechad er Belau e Ngerchelechulu a mekngit el tekoi a denguu a delad el nguu el mo choitii er a uchul ng diak a nursing home er Belau. Ngak a diak kumerang a nursing home, a Rengebard a sebechir. Ng outiterir a redemerir me a derrir el mo metecheloit aike tir a meruul a urerir e diak loldingel er tir me a diak lomes er tir. Ng di ngak a mlo no e kumdasu el uasei a lsekum ng tirka el smecher er chelechang el bai ngar er a blirir, e kmeed er a rengelekir, e a ikel sorir el mengang el kall a ngar er sei. Le sel bo de mechitechut e kot el soad el kmeed er a grandchildren. Ngak a delak a di mechiuaiu e kung. E chetil ngar tia el ungil air condition e ungil bed e ng kmal chetil. Ng soal mo melteloi er tirka el grandchildren er ngii e te mo te melais er ngii e mekerang er ngii. You know? Me ng kora chetik el open er a chesimer el mo er tirke el chad el bebil er a rechad el take advantage, se merekong e mo sesei el kangkei el obtiterir a rengelekir, e se ng kasmecher e mekeskelii e melekoi a betok el tekoi, e merekong e ngoititerir el mo mengoit er tir, sei kid el basio er a hospital. Me ng diak el soak el mo part er a uase open er a techall el mo er a rechad el tir a mla mo chetirir el obtiterir a rederrir me a redemerir me a rechutebebil er tir. A lsekum a kabelment a meruul er tia el tekoi, e tiang a taxpayers' money. E ngak ak setsuiak a udoud el chad. Ng diak el sebechek el kora di choitii a, kede di dengchokl el di melib a omengitel a udoud me a cheldechulel a omengitel a udoud. E a domes er ngii e se te mo se tia diak a bo el cost er ngii, te di se diak a bo el cost er ngii. Sel section er chelecha el kot el sorir el mo meruul er ngii, mo meruul er tia kid el tekoi, a mo er ngii a rechad el mo ngiritel a udoud. Ngar er ngii a rechad el mo oureor er ngii. Ngar er ngii a rechad el mo assign el urerir a ngar er sei kid. Me tia kid el ngak a omdasu se a bai el lsekum a chad a kmal mechas smecher el kirel el mo er a hospital, de nguu el mo er a hospital. El teloi er tirka el bek el smecher, ng di kede mla se ua surgical ward, aike el four room a mo er tirke kid el chad el smecher. Me kede remuul a sei kid el four room a mo er tirke kid el chad el smecher e merekong. Ng di sel mo totally meloched er ngii el mo er a basio e mo require a omengitel a udoud me a ngerang ngklel me a rechad el mo oureor el obengterir e dengchokl el obengterir a bek. Sei kid a kumes er ngii ng dirkak bo el taem el debo er sei. Ng di ak mlo sengkio el no, le ng sel kemiu a medengelkak a diak sengkio el abstain me a lechub e ng yes me a lechub e ng no. Me ak mlo sengkio el no, ngak a Ngerchelechulu a, ngak a di ta el senator el merael el oldingel er tirka er a once a year me ak medengelterir el ngar er a Beliliou el mei er a chelsel Babeldaob. Me ak omes a omesiungir me a rechad el obengterir me a rokui. Me ak medengei el uasei tirkang a kldmokl e tirke el smecher a ngii tir el mo hospital e mo merek e te ngoititerir el mei er mei. Le ng sorir el kmeed el mei a rengelekir. Ng techa el chad a soal dengchokl er a hospital e mo er a kodall e ngar er a chelsel hospital. Ng ngar er ngii tirke el me se te mechitechutang, ng sorir el di ngar er a ikel ngar er ngii el mo er sel temir el merael e merael. Me sel option er chelechang a lsekum kede nguu el meruul er a llach el uasei ng mechar er ngii a basio el ua teletelel a nursing home er sel bechelsech er a delam me a lechub e ng demam e ke nguu el mo er sei me ng medechel e merekong e ke oureor. Ngak a melebedebek er sel loneliness. Sel diak longedecheduch er ngii, e a nurse a di mei el msa kerul e merael e ngii a olengit er a attention el mo klebesei. Sei kid a kisang el diak sebechek el stand er ngii. Me ng oi, alta ng ngar er ngii tirke el mla mo ousbech a medical attention, mo outekangel el mo mbesterir. Oi. E a lsekum ng mla mo er sel point el kirel immediate el, e sei kid kede nguu el mo er a hospital. Kung e ng ngar tia el hospital el ua rebek el chad. Le debo er a Ngebard e ng uaisei. A debo er a Ngebard a hospital me a rebek el chad. Te uasei sei kid el room er chelechang a kuk uasei intensive care a ngar tia kid, me tirke el kuk. E ng kakeakl a chelsel, a di chelsel tia el hospital. Me kede di tuobed er a chimo er a chesimer, e mo er a chimo er a chesimer, e ng kuk ngodech el. Me ng ak mle sengkio el no, e sei kid a klaumerang er ngak. Le ng aukai. Ngak a a medengei a, ak medengelterir tirka el mechitechetong. Le kmo oldingel er tir, mo soiseb er a blirir, mengedecheduch er tir, e oker er tir, te kmal longlii. Aike kid a cheldecheduch er a oumesingd er tir. Engdi sel a rengelekir a ikel blai el rokui el klou er ngii a ngar er ngii at least e ng one el chad el ngar er a bita er ngii, mengedecheduch er ngii, te omes a TV, me a lak el chad er a Belau kung, e ng chad er a Huriping el ngar sei, te di er a Huriping. Me ng a sengkio er ngak a mle no, e sei kid a, e kid el bla kdung a mle uchul a kmo no. Okay? E sei kid el sengkio er ngak. Dirrek el ngar er ngii a Super Bowl el mo er ngii er a kot el ureor, el mle kot el ureor. E sola e a sel Joe's Restaurant el ngar er a tia el eou el rael, sel kloklel a Senator, a ngelekel a Senator Toribiong. Se ngar er ngii el chelechang a ngar er ngii sel desa ng football pool. E $5 per square. E le ak milechar er a four. E sola price er ngii er chelechang a sel ngar er ngii a football, e ng ngar er ngii a four el, le ka kid el prizes. A first quarter, e ng kuk $50. Second quarter, $100. Third quarter, $150. E a fourth quarter, a $200. Ngii el rokui a bo luldak e ng $500 a cheral sei kid el. E sebechem el win el ngar er ngii a techellem el win el four times. E ngar er ngii a techellem el win el two times. E ngar er ngii a techellem el win el three times. E ngar er ngii a techellem el win el four times. E on top of that, e ng ngar er ngii a $5 el plate, e sei kid el obo er sel tutau er a kot el ureor. E ko breakfast el $5 a cheral sei kid el plate. E merekong e ngar sei omes sel wide screen television. E merekong e ngar er ngii a techellem el mecherar a chimo er a square. Me a lechub e ng four, ng five. E ng ngar er ngii a techellem el win er a sei kid el bla kumes er ngii a se ng first quarter 50, second quarter 100, third quarter 150, fourth quarter 200. Okay, me a lsekum ng mo ngeltengat el win el rokui, e ke nguu a $500 el tomekedong er ngii el uasei, football pool. Tirke el sorir el me join er kemam er sei kid el kot el ureor er a tutau, you're more than welcome. Okay? E sei kid a di mle soak el otobed er a tutau, e sola e chimong e ngerngel chelechang a, e le kede mla mo soiseb er a sengkio, tia sengkio el rak. Me a mla mo betok a ngak el mla mo start el merael me kaitotobed. E solang a tekoi a mle er ngak el ngar er ngii a teru el mechas el dengchokl er a restaurant e a chimong a oker el uasei ngike el Diaz kede mekerang e orbetii. Me ngka el chimo er a mechas a uasei, e ng klsakl a Diaz me kede orrebet er ngii. E ngka el mechas er chelechang a sel tekoi el uasei, sel tekoi el uasei, a lsekum ke ngar er a blai, e sola a rubak a merael el mei el skareter, e sola e mnguu a titib me a taor el ngumsang. Ng sesei el karengul me a, er sei kid me a lmuut el bebil er a tekoi el kulekoi e ng ngar er a llemeltel a tekoi. Me ng soak el lmuut el smodii el uasei, mechas kau el uasei ng mekerang a moltobed er a Diaz, el chad el rak e ng ngar er ngii a klisichem el oba sel olechesem, e sel manneng er kau. Tia kid. El otobedii a Diaz a lsekum ng chetim sel tekoi. E sel tekoi a diak el tekoi el mo er a redil. Ng di ng oumesingd el redil a ngar er a blai. Se tekoi el mo er a chad el ngii a ngar er a blai. A lsekum ng ngar er ngii a resechal er chelecha el kuk diak loureor, e ngar er a blai el omes er a rengalek e mengedmokl er a blai, ng dirrek el tekoi el mo er ngike el sechal. Ngike el kiei er a blai, e ngii a mermang ngka el oureor, el whether ng sechal me a lechub ng redil, a rullii sel ua el di uasei, thank you el oeak omeruul. Ng di a kulekoi er ngii. Me a lsekum ke sechal e dimlak moureor e mermang a mechas er kau el kmal kesib e kora mekngit a dei er ngii er a obis, and do the same thing. Mrellii a titib el mngumsang, e mnguu a taor el ngumsang. Okay, e merekong e diak el mekngit a betok a ongelngelel. Ng lmuut el smisichii tia el relationship el sel mrellii sei kid e ng uasei, ngka el spouse er ngak. A le a spouse el tekoi er a Merikel a sechal me a lechub e ng redil el bechil a chad. Ng diak el uasei a spouse a kirel redil. Okay? Ngii kid el spouse el ngar er a blai a sebechel el rullii a ungil el omeruul, el oeak sei kid el omeruul e ng ochotii a appreciation el mo er ngka el dirk mle oureor. Me ng a lsekum ke melib a uasei ngka el Diaz kede mekerang a dorrebet er ngii, Me a eai el rak el kureor el eko er kemiu. E sola me ng kom mla omes er ngak el eai el rak, a klisiich a ngar er a chimomiu. A lsekum ng diak mdu er ngak el uase bo mrurt, e ng diak bo krurt. E a lsomiu a bo krurt, e ak mo remurt. Le se er a kot el mo remurt, e ak ultuil er kemiu el uase beskak a techall me kbo er tiang. Me chelecha ak mlo er a chelsel tiang, el mo ngar er a ta el rak er a chelsel a sei el ongeuid el Olbiil er a Kelulau. E a rebebil er a retebelik el ngeleked a mo dmak e uasei Belau ngka mekngit el chad, me kede mlo lmuut el mo sengkio er a Diaz. Me kede sengkio er a Diaz e ko betok er kemiu a mle uasei ng diak, dimlak a ngera el metemall, ng kuk di osengiu el ngodech e ng diak. Me kom milechikak me ak dengchokl er a ongeuid el Olbiil er a Kelulau el mo merek. E kede mechar a ongeai el Olbiil er a Kelulau, me ng kemiu a mlo dmak e sola e rullii a petition er ngak e harau er ngii e mle uasei a Diaz a mo remurt. Me se er a omengull el mei ak sign er ngii e kom mengull el oiang e ak mlo remurt. E a bo krurt e kom ngiluut el ngoikak. E le kede mechar a ongedei. Ng diak bo er kemiu e kultur er kemiu el uase ak mo remurt. Le ak mla oureor el mechar a eai el rak, me kemiu a omes e medengei a bla bo lechetimiu e kom ouchais er ngak, e a lsomiu e kom ouchais e kudmeklii. E kede mo dmak e rullii. Ng di lsekum ng uasei ng diak, ng mla mo chetimam a Diaz, e ng di ng chetim el dmu er ngak, e mo eak tia kid el olechesem. Tia kid el olechesem. El sel obong e kom diak msengkio er ngak le ng kom omdasu el uase ak mla mo diak ruul a ikel somiu, e sei a klisichiu. Sei a klisichiu. E diak bo lemekngit a renguk. Le ng ngar er ngii a taem el kuk kim tobed er tirke el mla mo chetimiu, e a somiu a omoltuut er a chelsel. Me ng diak a no hard feeling. E ngak a medengei el uasei tirke el betok el tir a uasei ng chetirir ngak, me a lechub e te melasech er ngak er a seked, e mle uasei a Diaz a mekngit el chad el ng mla odikii a ngelekel, e ng mechechei er ngii, aika kid el betok el tekoi, ak understand el ng mocha tekoi er a campaign, me ng tirke el chetirir el orrenges a mera el tekoi, me lemalt el tekoi, tirke kid a uasei ng diak ngak a chetimam el ng somiu a chad el melekoi merekos e melaok, e di, oi, e di meruul a ikel somiu, e diak loruul a llemalt me a klemerang. Ng ngar er ngii a rechad el uaisei kid el kmal betok, me ng sebechiu el kuk otobedii a Diaz el ng chetimii a llemalt me a klemerang, me kom otobedii e kuk otungii a chad el melekoi merekos e melaok e omulak er kemiu. Okay? Di ngak a diak ngar sei kid. Kom mesa kid sengkio er ngak er a elii. Ak merael el oldingel er tirka el mechitechut e betik a renguk er tir, ng di sel debo er a tekoi er a llemalt, me ongit er a udoud er a kabelment me a rekuas, ng dirkak bo el taem el kabelment a mo er ngii a nursing home er ngii er a hospital, el uaia bo longitikaik er a rebetok el chad el mo mesa aika el rengrir el obetiterir a rederrir e mo metechetir er a hospital. Sei kid a klirurt er ngii. Okay? Now back to you, Ngerchelong. A uaisei kid e kemam saul er a minister er kau, me ng dengchokl er kid el kuk mo er a sio er kid er a Alii Diaz, tia kid el ika. Alii Diaz, ngera ungil keruul a surui me a lechub e ng mlad el chad. Ng diak el ngerang, ngka el auntie er kemam a kmal mla mo klou, a mla mo chuodel. E kmal ungil el mer kemam el rokui. E kmal uaisei el ngka el cousin er ngak a ngar er a 22 er kid el chelecha el taem. E ngka a kumes er ngii, ng kora ua ia el cheblad, me a kora surui e ua ia el cheblad. Ng ngar er ngii a ududel el klimekluk. E diak lorael a kelel, e merael a tet, me a mle tekoi. E aki mo er a blil, aki ngar er a blil el mo el mong, e ng song ngerang. Me ak bo me debo er a blil a auntie. Le medengei el kmo aki bo er a blil a auntie e ng aike el ki mo olkit a lebesang, aike el olkit a lebesang. Me aki mo ngar er ngii el mo el mong. Auntie kemam a kora songerenger. Ng di ngak a kilurikl el kmo se ngak a mla mo, me ng diak, e ak bo er a di el mo, ak bo a debo. Ng di luk kmo se auntie kemam a kmal songerenger. Diak a sel ko sel brush er a blimam er chelechang. Me ng kmal mechas a lelodoi me a kumtab el diak el sal somiu, e ng di ngar er ngii a tuna me a ngar er ngii a diokang. Me ak bo mle me a tuna me a diokang me a sos me a tamaneng. Me ng kmal mesterir e te mo er a summer house me te mo merek. Me Sel kora di renguk er ngii a uasei, ngera kora uldesuem el kirel a ua ngka kid el cousin er ngak el kora ua ia el surui, e dirrek el kmal songerenger e diak locha er a kelel, e bai mo mechar a melel e a uriul e mo olengit a kall er a Anthony. Comment, please. Okay, ak telkib el kora mle lus er tia el, okay, el dedu el chelid. Okay. Chelechang, ka mluut, ngka el redil er chelechang, ngii me a cousin er ngii a mlo er a stoang e ng mechar aika kid el ebuch e diak locha er a kelel e a demeng. Ng mo er a blil a auntie. El bo er a blil a auntie e ng kmal kelir. Auntie, mesterir a tuna, me a biokang, e ng kmo se, me a dirrek el sesei er a sos me a taman e ngii. Aikang a mla blil a auntie e ngii a mla se me mo mengur e merekong. Uaisei, e ngii a mlo olengit a kall. Ng olengit a kall. Ng ua ia el bla stoang e diak locha er a kelel e mo blil a auntie e olengit a kall. Ng olengit a kall, el ko ki mo mengal teru. Sa ngerngel el chelung. Ngak a ngar er ngii a taem sel kbo er a blil a auntie er ngak. E ak mo uasei, me ta er a kall. Le ng sel rellii a auntie er ngak a kora ungil a chasi er ngii er sel ngar er a stoang. Me a lechub e ng ungil er sel ngar er a blik. Especially tirke el ochedal a demak. Oi. Ng se kbong a kuba renguk er tir. Le tirkei a susek. Ngak tiang a stoang e songerenger e kora el mong e ng sel kot tuobed a ngar er a se, auntie, ng diak a kall er a blimiu. E a di le rungar ke ngar er ngii. Oi. Ng ngar er ngii se kid el bonding e ngerngel el chelung. Diak ng lemokel me a diak el chuit. Kora bltikerreng er a loeak sei kid el ongtil a kall. You know? Me ng ak mo me ak uletekl aika el ikang er a me ng, oi, lodimiu me ng uaisei. Oi, ng ngar er ngii a imeliu, ng diak. E a kutubedii a 2 el klok a sei, e a ngirkuteling, ngirtechang, mei, nguu tia el udoud el nguu el mo, auntie, ngera soam el melim er ngii. Oi. E mo er a sos e tia diak a sos er ngii el blai. Mo er a ngerang. E ng oeak sei kid el kora, ng kora custom er kid a chad er a Belau me ngii a kora teletael el blechoel el meruul er ngii. Me se ak mo ordichii a blai el kuk songerenger e oletekl el mo el mei, e sel morael e merekong e ngak a sel morael e ngka el auntie er kau a sei, mle ngelekel ochedak e kmal kora mle er ngak. Oi. Le ngak sel kmo a kall el nguu msa chad me longa er ngii el kmal mo ungil el kuk me a uasei el kitii a bdelul a ngikel me a ngera sel lorael a ko sei, ke mera el ungil chad. Ng diak kulaes er ngii a kbo sei, me ng songerenger e ngak a mle sebechek el msa kall, me ng kilang e kmal mle enjoy, kmal mo ungil a renguk. Me ngak tia el mo stoang e betok a ududek el kumes aika el kall e betok el di kall er a ngebard me ng tia, e ak bo blil a auntie, ngar er ngii a urekel el uasei me aika, auntie, ngak a songerenger. Oi. You know? Me ng kuk ngak el chad el kser ngak a uaisei kid, a kuk omes er ngii el uaisei. Ng mla stoang e omes a spam me a ngerang me a ngerang. Ng di ng kora, kede kora show off in a sense. Ua ikau me ngak a ober er a Ngermid e kede kora merael el mo, me de check er a auntie er ngak, e mo er a ouchakl. E kid tia dirk teruo a stoang e. Ak se, e auntie, ng diak a kall. A mesa sei. Le sel ngar er a chimal a auntie me a lechub e ng rirellii a auntie me a lechub e ng mlo er a mesei e nguu el mei, se kot el soal odersii el mo er a ngelekel ochedal. Mekelii a ngelekel ochedal. Me tia el olengit a kall me a lechub a kid a di me a diak a rengul di olengit a kall. Oi, omolengit a kall er a diak modengelii el chad e ng uaisei. Ng di lsekum ngka auntie, ng ngar er ngii sei kid el bltikerreng el soad el kora ng diak de take advantage er ngii. Kede kora lmuut el smisichii tia el auntie me ngak. Ngka susek, ngka el mechas a susek. Ngka el mechas a ochedal a demak. Me se kbo er a blil a auntie me ta er a kall e ngak a songerenger. E diak meruul e kmo ngka auntie er ngak. E betik a ng ongtil a kall el oeak a bltikerreng, sel kumes er ngii el uaisei. Okay? Me alta ng mlo er a stoang e sola e mechar a mlel buch me a ngerang me a ngerang e merekong e kora show off el mo er a, e auntie ka mei, mdelu me a blil a auntie er ngak. Auntie ng diak a ngerang, me le mesos, me ngerang klel, o, mo merek e. Sebechel el mera el tmuu er a kitchen a se, tiang ko di tedobech el sos, e Jan, nguu tia el udoud el mo er a sos er a auntie el nguu el mei. Me ng bebil er a ilum el melimeliu. You know? E E sel lorael e merekong e ngike el mechas a uasei, ngelekek. Ngike el ngelekek a kmal ungil chad. Ng di ngilai kid er chelecha el ulebengkel ngkang a omes er ngii el kuk ngodech. Ngak a kuk omes er ngii el kora uasei, ngar sei kid el tone er a uldasu me a cheldecheduch. Me a kuk ngar er ngii a mera el, oi, el ua lolekoi ngii el, a lsekum er chelechang e ng mlo er a blil a ngodech el chad. Me ng mla er a stoang el ngar er ngii a kall e songerenger e diak locha er a kelel, e mera el mo er a totally stranger el chad. E me se me ta er a kall a ksongerenger, sei kid a diak. Se ng songerenger me locha er a kelel me se ngka diak el chedam a diak modengelii el chad me ng diak mo olengit a kall er ngii. Kuk dungil el mer kid a chad er a Belau. Ng di lsekum ng auntie, e kau tia el, me a dirrek el bebil er a taem e ak medinges. Ia, kora songerenger e auntie. Le ng mo ungil a rengrir sel bo er a auntie e ng kora nguu a, oi, bo mengud, ia, auntie tiang ureker el uasei meruul er ngii, oi, me. E merekong e omorael. Oi. E kuk nguu a klimekluk el mideklii a sei. Mo bo mo cherar a sos e ng diak a sos er tia el blai. Bo mo cherar a ngerang, oi. You know? Smisichii aike kid el relationship er a auntie me kau el ngelekel ngka el, ngelekel ochedal ngka el mechas. Ng di lsekum ng kuk ta er a rechad el totally ng diak a relationship me a diak a klauchad er tir, e ng meruul er ngii e ko se ng take advantage er a rebebil er a rechad. Le ng ngar er ngii a rechad e brother, ng mesterir el mecherar aika kid el spam, e ng mo er a blil a auntie, me ng ongit a odoim, me ng ongraol, me ng omengur el mo merek, e sel derengel spam a lenguu el tungel a tutu el mo tungel merael. Ak milsa er a kim ngar er a Hawaii e ko se tia sel delal a chuit el tekoi. Me a lechub e kede ngar er a park el milil, e solang e ng mechar a primo el mei el mei el otuu er a ikel kot el mechit el biang er a Hawaii el mei el mei el otuu er a cooler, e sel lebo lolai er a imelel e ng melai er a Michelob, me a lechub e Budweiser. A Budweiser. Oi. Tirke kid er a Koi. Ng lak melekoi. Me sei kid ngerngel el ua. Ng diak el, aike kid a ikel diak a sebechek el stand er ngii, me di merael me a se a le ngka ngii er a mechuit el mermang. E ngak a diak a rengum me sel, olek, kmal di ngar tia el kid e sei kid a kulel ngar sel empty me ng ngar el chais er ngii, e ke melim a ilechal el mullab el mei. E aki kmal ormar kau el ta el debo er a park me ke olab a ilechal e mekngit el biang el mei me ke mesuk er a chelsel tia me rekong melim a imelir a rechad. Me kede di beches el mo er a chad el uaisei. Ng di, ko, ngera me ko cherechur, ngera el luk, ng diak moleked a cheldecheduch le te rechad a mo medengei el uase kede melai a sel a rechad, kede. Di denguu el mo er sei kid, e ngera el luk, a kumdasu e se, ngak a kumdasu e se ngii mle, ngar er ngii sel assurance er ngii el uase ngka auntie er ngak a mle kora show off, ng kora ousimang. A kumes er ngii el uaisei. Le ngak probably auntie er ngak a dirrek el uaisei. Ngak tia el medinges a se ka bo, ngar er ngii a keliu. E merekong e ng mei kid el ungil kall e ngak a sei. Aika ngera me ng kora, kemiu, aika ng diak a ungil ngera me a ngerang, e uaisei kid el mo lotobedii a udoud el mo cherar a ngerang, bo mnguu a, tia el olsingii a kmal el ketom a medal, bo mo cherar a kongosang. A kusiik er sel mo uchul e solang e ng sebechek el ngar er ngii a mo ngerang el rellii el mo er ngka el auntie. You know? Ngak a kmal dikea ngak a kurael a kmal mo olturungel a medal a sei, God bless you. You know? Me ng diak a sebeched el ngau kai, ng diak kumes er ngike el uase ng mo er a stoang e songerenger e diak locha er a kelel e mei er a blil a auntie me ng raid a kall. Okay? Okay. Ko, ngera me ko cherechur? Diak, ko dulii tia kid a kolo tia a bong er a kumangai. Oi. Le ki dirrek el kuk kora mililil mo. Aki kora mesaod, aki kora okerker er kid, a mesaod er a ikrel Belau el mo. E ng kmo sei, ng ngar er ngii a ta el chad er Belau el ki bo moilir a kora park. Me aki tilbir el uase kede bong e ta olab a ngerang, me ta olab a ngerang. El mo di sel lemei e kede oba six pack a ta el chad. Me ng kuk uase, ngka kid el chad a, ngka melim er a bad, di sel lemei e ng mechar er a Olympia. Mechar er a Olympia e a lemei e ng melim er a bad. Kuk mesaod me aki kmo ngera me uaisei, aike el Olympia a kmal imis el iasui a rechad. A bad a telkib el tangai me a diak el sal. Me ak mo mechell a sel Olympia el ta melim er ngii. E ng di medechel me ngka el chad a kora ng mo chuit a teletelel e ng di ng locha ia bolsong el ng ta mo melim er sei. Ng locha sebechel el di mo el mo chuit. Ua mesaod er tiang a kbolotii me a. Oh. Ng diak, e ng mera el uaisei, brother. E aki mla mo medengelii me se ng di mera el mla saling me a ngii a mo chuit. E ngak a diak a rengum, me ak se, brother, mo outekangel el mla er tia el mo er a cooler, e ngii melem me ke melim. A chelecha diak a ta er kemam el melim. Me a lechub a lak ng olab a Primo. Olympia me a Primo. Oh. Me ng ngar er ngii a rechad el uaisei kid e tir kid a kired el di beches el dmu er tir. Oh. Oi. E solang e ng di sel kuk mo er a sei kid el tekoi el auntie, sei kid a kuk lullak el mo ngodech a omesodek er tia el uldasu. Okay? Okay. Okay. Tia kid a obengkel tiang le tia kid el mo el mei, sel bo lemerek el onger, el lmuut el oker el ua tia kid. Alii Diaz, ngera a mluut el kmal mo ungil smodii el mo meketeklii el kirel a tia kid el kuk kumes er ngii. Le ng kmo sei, ng bai sebechel el chemoit a ududel el mo er a ikel mekngit er a bedenged. E diak locha er a ikel mo ungil er a bedenged me ng kora soal rongesii sei kid er kau. Sei kid a kuk kosengel ngka el ulemekedong el mei, a soal mo medengei el kmo sei ngera me ng kongei el mo er a ikel mekngit er a bedenged, e diak locha er a ikel ungil er a bedenged el kau. Tia kid a weakness er kid a human being er ngii el sel tekoi el kmo se ng kot el beot a omengetakl er a buik el mo merechorech a buch, e kot el meringel a omengetakl er ngii el mo er a ikelesia. E sel nguu a ududem, e kom mechar a ikel ngii a mekngit er kau, e chemoit a ikel ungil er kau. E om nguu a ududem, e kom mechar a ikel soam, e chemoit a omousbech. Le ngerang. Sei kid el a Paul me a, oi, le sel lak mo ngar er ngii, mo ngar er ngii. Me chelecha kid er chelechang sel ngerengel el chelechang, kid a sinners. A uchul kede meluluuch er a bek el sils, meluluuch a kngtid, kid a di mekiis er a tutau, di meruul a mekngit me a di metetermokl el mo klebesei. Oi. Me kid a sinners, me ng kede mekerang. Rubak, mo ngetikaik er ngak me lak lecheteklak a diabelong el mo er a. Oi. Rubak, mo ngetikaik er ngak me ak nguu a paycheck er ngak e kuchar a ikel lousbech a rengelekek me a delengcheklek er a uchei er a bo kumechar a biang el mo er a sechelik el ngar er a klubed. Le ng kot el beot a omnguu a ududem el nguu el mo mechar a chetim, I mean, a ikel soam, e kot el meringel er kau a nguu el mo mechar a ikel mousbech. Ng uaisei e ngerengel el chelechang. Ka di mo mes, kede mo ngii a kemeldiil, me ke nguu a paycheck er a rubak el nguu el mei, me ke ngosuir a klou er ngii el nguu el mo sei me kede ngchokl, me tia bla kede tang el 100 el kluk. E ke kmal betik a rengul er ngike el ochedal, e. E mo er a blil me ng menga a recycle. Ng mo me ng mechar el tobed a mechut el ngar er a ice box, me a dengki er tir a bo longimd er ngii. Le ngerang. Isei, isei, kmal ungil a isei er a. Me ng di a eim el bung el ungil a isei me sel lemetrakl sei kid el chelsang. E ke back to nobody. El with the problems. Me a uchul a kmo sei, ng diak a chad el otengau, omoruul a chisem er a rael, e a rengelekem el sengerenger el mekngit a bilir er a skuul, dengki er kau a diak el harrater. O, me sel bira a chad a melekoi er ngak a sei, ngike el Diaz a kot el mekngit el chad. Ng diak, ngak a melatk er ngak el kot, le ngak a mlo kesib el melai er tia el udoud. Me ngka el di milil el mengetelau el mo, e ng medei e kid a mecham, mo kede omals er kid er a bank el mecham. Ng diak, me bo dedak el rokui, aike el sebechem e mngai el odak, aike el melechudel aike kid, e de ngar me kede bla, se bo dekarirei. Ng diak a otengau el mo er sel mongoit er a 5,000 el kluk, e a bersel ngka el chad a di ngar er a 2,000. E ng uai. Aika kid a ikel melemalt el tekoi el kulekoi e ngerngel el chelechang, make sense. Ng diak msecure a Diaz e ng kmal mekngit el chad. At least I know el uase a kulekoi el tekoi a mera. Le ngak a diak el sebechel a ngelekek el uase tia dengki er ngak el ultab el kirek el mo harau er ngii, e ak ngai aika el cheral a dengki el kmal mo meklul a chisek el di eim el bung er a chelsengul a kmu ng tang, e kmer tia me kung irmer me ngak me a rengelekek el diak a dengki. Aike common sense e ngerngel. E le kede nguu el mer kid, ng diak di el chad er a Belau, me a rechad er a Ngebard me te uaisei. Tirka kid a blsir a ua tiang e tir a mo me te mechar a steak me a ngerang klel mei me te omengur. E merekong e ng mermang a bills er tir me te mechar a olterau a mlirir e te repossess me a ngerang, le mla mo diak el sebechir. A uchul a kmo uase sel dechad e sola kede nguu tia el ta el sils el nguu el mei mridii. E mingii el uase a 6, 7 hours er ngii a kmiuaiu. E aika kid a 2 hours a 8 hours er chelechang a kureor. A 1 hour er ngak a exercise. Ke mingii tia el 24 hours el mridii el mong e merekong e di kau el mo mengull aike kid el di sel a hours el bla mngai el locha er a ikel kirem el meruul er a chelsel a 24 hours. E merekong sel nguu tia el ududem el nguu el mei, ke mingii el sekum 14 days e kududel, e ke nguu el mei a ta el sils e ak chitii a sekum ng kirek el mengoit, sebechek el choitii a 20 el kluk, e ke chilitii a 4 el kluk, e a klukuk e di mngar er a blim e bo mdal me a bebil er a lius e mengemlii a blai, ke mekerang, ngii di lak bo er a ikel mo mengoit a udoud, e ke kuk mo melai er a ududel ongedei er a klebesei. O. Me a ngar er ngii a rediak a ududir e sorir el teloi er a rubak el ngar er ngii a ududir me te merebrebet a mbesir me a lak do, o, a kelir el kmal mesterir e kede kora feel guilty el uaseng chebuul ngkei. Me ngika kid el, a lsekum ng soam el mo er a chei, e mnguu a lidem, me a bentelengem. E lak di mngasech er tia el bilas, el diak a tia el ika el asem er chelechang a di bechachau, e ka diak a lidem me a kalbosem, e me bo dengchokl el omekseked er a chert, e kede, ngike el kot el ngii kede bechiil nguu el otungii er aika, ke rullii el sashimi e mengur e ngii me a imeled e kmal keled, e a dengasech e ke mechei iuaiu e merekong. Tirke kid, tirke el se take advantage er a rechad. Oi. Me kede mo medengelterir, me kede mengeroid er kid er tir. Oi. A lsekum e ng diak a ududem, e mecheriid a rechad el ngar er ngii a ududir. Le ke mo, ng di lsekum e ng diak a rengum, e kau tia el di lomekar kau el mo, me a lechub e te di omeskang a ngera el mo. E kau omdasu a se tirka me ke belung, ng diak, ng di te mla mo melai er kau. Me a lsekum e ng diak a ududem, e bo bengterir a rechad el diak a ududir. Le ng kuk diak el sebechem, ng diak el sebechem el ngar tia el menga er a stek, e kau menga tia el merebrebet a mbesem. E ngka el ngar er ngii a ududel, ngar er ngii a ududel a chad a feel guilty el uaseng, a lak bsakelel ngka el diak a ududel, you know? Kede mi bei aika el tekoi, alta mo kesiu a rengmiu ng di ng mera el tekoi. Le ngak a lsekum e dorael el mo melim. E ak bretechii a wallet er ngak e ng diak, e brother, ngak a telkib el kora ngar er ngii a kerel urerek er a blik a lechub e ng diak el enough a udoud er ngak a pocket er ngak me ng diak. E ngar er ngii a rediak a ududir e te kmal kullir a remo melim el mo me ng di me tara, me tara el hotel olii e melekoi er ngii er a rebuik e mo mekeang. Me kede mo meduch el ousbech er tia el chatama. Pero se a kanguu er ngii a komedias. A sel kumes er a ikel priority list er a things that I have to do today. E tia el obengkemiu el mo er se kid el omilil er a mungker, a priority er ngii a se, le tia kid er chelechang a number one. Lsekum ng kirek er chelechang el mo harau aika kid el mo er a ethics el mo file aike el rokui el bla kuchar me a bla kutrau me a bla, you know? E sei a number one er elii. Number one a list er ngak me se bo kmerek er tiang ak di mle melemalt el mo kutmeklii sei. E ngii a me ko el uasei, me de meet er a ker a ngar er ngii a me, kora, ng di diak hale, brother. Number one priority a mo er a Ethics Commission, me ak file a file ng sei a last day. Ng diak bo mekulim a kohi kuilil el mo lobes, e a bo lekukuk e ng $50 a ta el sils. Me a lii kemiu dirkak bo er a ethics, a lii $50. Oh, el January, e? Oh, el February. Tia mla mo merek, oh, mla merek er elii. Me ng di el a ngii tirke el mo er chelechang a fine er a $50. E ng klukuk me ng 100. E ng 3 days me ng 150. E ng 4 days me ng merael. Oi. Ta el kuk bo mongoit a udoud. Me aike kid a kulekoi er ngii el chelechang el uasei ng kired el mo meduch el prioritize a urered me a kired el, me a omengitel a ududed. E merekong e mo ungil tia el udoud, ng ngar er ngii a remesuk er a 2.50 er a hour, e ng ngar er ngii a kuk ungil beserir a rechad el mesuk a $8 a hour. Oi. Le ng diak el live within their means, e. Live within, a lsekum ng $8 a hour, live within that. Lak bo mlive within $9 me a $10. E sel worst part er ngii el ngar er ngii el spend the money that you have not earned yet. Omals. Okay, okay. Oi, sel uasei, me knguu tia me a payday. Ke mla choitii a lsekum ng okeim el kluk, e ke mla choitii a $50 sel ududem el merael mei. Oi. A omals el tekoi, a ke di oltoir, e a bo lkser kau el omals, e ke di oltoir a belsem, el di oltoir a belsem, me kau tia el tmuu er a kahol, e a belsem a ua emaus, me kede mechar a kemeldiil, el kirel el omechar a kall me a ngerang me a ngerang, e a bebil er aike el udoud a locheuekl el mei el mo mengkad a belsem er sel odir kom chad el di mle meterkakl a udoud. E omals er kau. Me a chad a dongemeldiil er ngii a ikel invoice er a bek el bedengel a kombalii, me ker olab el mei. Ngak sel kuruul a ikel kemeldiil el mei, sel me, ngai el chalimakl, e a estate er ngka el chad a mo take care. Kemam a rechad el mle er tiang a dimlak el mle er tiang el me mengkad a belsel ngka er sel chad el sekngim er a rrom. Te me mengkad a belsel hospital er ngii, me a kahol er ngii, me a kall el dongang, e mengemeldiil er ngka el chad. A ikel udoud a kirel el mo sei. E a kid a sei, ngka ngar er ngii a belsel er a kort er ngii er a ngerang me a kombalii er ker, me a kombalii er ker. E tir a di mei se mla mo smecher a techang, e merekong e tirke el rokui el ngka el chad el mla mad a belsir. E te kaideruul, te ua invoice er tir el mei. Me sel mes, mngai el chalimakl e ng kmal. At least ngak a uaisei. Mngai el chalimakl e tia el kemeldiil a diak longkad a belsel ngka el chad er a sel dirk el chad. Mengkad a belsel er sel bo lsecher el bo er a hospital, me a mo er a Huiriping, me a cheral a kahol, me a cheral a kall, me a cheral a aike el rokui el mo er tia el kemeldiil. Ng di ngike el uchei er tia el kemeldiil, aike kang kemiu a rechedal a mo take care. Okay? Ai. Okay, next question. Okay, ke kmal mesaul er a belduchel. Akoi. Sel belduchel e ng kmal dirk merael a chisel. Oh. Oh, tia, oh, tia. Tia el beluu. Oh, tilecha el merael a chisel. Merael a chisel, te dirk mesaod er ngii. E se a ngerngel el chelechang, ng ngar er ngii a rechad el kora oker er ngak el uasei, kau el meruul sel tekoi, te chedam? Me ak uasei ng diak. Ng mla er ngii a ngklem er a subed? Me ak uasei ng dimlak a ngklek er a subed. Me ngera me ke meruul er ngii? Me ak uasei ngak me a ngerngel el chelechang a ua ki mo dam er chelechang. E ng kmal ta er a bedengel a ngerngel el chelechang. E a ngerngel el chelechang er chelechang a betik a renguk er ngii el chad. Me tia dirrek el meliud er a ulul. Ke omes e ng mla er ngii a invitation er ngak el mo er a Imeliik. E ngak a medengei el uasei ngii el chad a kmal ta er kau el chad. Kom rasech. Me ak mlo dengchokl e uasei ngera er aika el teblong ak bo er ngii e ng ungil. E solang e ak uasei a Imeliik a ngar er ngii a lmuut el chimo er a inauguration er ngii el merael mei er a 4 years from now. E mla ta el kbo er a inauguration er a Imeliik. E a kodellel ngka el ta er kau a di once in the lifetime. Me ak mo dengchokl, ng dimlak flip er a ko, ak mo dengchokl e mo er ngka el chedak el uasei, instead er a ngak el obengkem el mo er a Imeliik, e ke mo melai a siasing, e ngak a mo er ngii ua e ke mo mes er a brother er ngak er a ngerngel el chelechang. Me aki mlo kebii me ng mo er a Imeliik e ngak a eko er ngii ua. Ng di kdengchokl er se ngerngel el chelechang a krirrengesii a bleketelem, le ka diak mo oureor, diak a uchul a udoud el eko er kau. Me a krirrengesii a bleketelem el mle 25 kluk. E ngak a mlo 50 kluk, me a Shallum a mlo 50 kluk, le Shallum er chelechang a se nguu tia el bedekek el mong, a bleketelek el mong, e ngka el buik a loureor er a Neko. Me ak ngiluu el nguu el mei, me a bleketelek el sel kuk oeak kau, me se er a se mo diu er tiang, tiang a bleketelel a Senator Diaz, a kumdasu e te dilu se tulik. El mei er a ngerngel el chelechang, el mei er a blatong. Le ng diak chedal ngka el buik me ng diak a kora meruul di melemalt el mo. A kulea kau el mo soiseb er sel blatong. Me se er a kdengchokl er sel obengkel a Reklai, President, me a Vice President, me tirke el betok el kede rubak el mla er sei. E kumes er a ureor el mo mekimed er a ta el telael, me a 19 el telael, me a 712 el kluk. E ng sel bltikerreng er ngak el eko er kau, e omdasu el uase ulekum a ngerngel el chelechang a mesisiich el chad el ngar er ngii a urerel, e ng locha sebechel el kudmeklii tia el nguu el mo er a 20 el telael, ungil a dorael er a beluu, e lolekoi te mo kmo ng telael silibes a 20 el telael. E? Ng di se er a bo kungodech e kdu el uase a kora ngilekeliil el nguu el mo siik er a excuse er ngak el mo meruul er sei kid el tekoi. E ak di el uasei, e Reklai, kau me a President, me kulturk e bo kdu se sei ngii a mle, te mle er tia el kahol. E solang e ak uasei, ngke ngerngel el chelechang el dirk mle ngar er a chei. A oi, me dirk dekimes e solang e orrenges er a klisichel a urered el mei er chelecha el taem e ng 19 el telael me a 712 el kluk. Me ngke kid el mla me tekingel el mle uase, e tulik ngar tilecha me mkedmeklii tilecha el mo ungil el oderengesall el lak el uaisei. Oi. Me ak mo moket er tia el 250 el kluk, ngak me a ngerngel el chelechang, el mei er a blatong, me ng mo 20 el telael. Me omtobed er tia el morael el di uase ng telam el chud er sel kemeldillel, ochellel a ngerngel el chelechang, e mdung 20 el telael. Oi. Le se mdu se ng 10, sel 10 a belkul a se ng ngar er a 10 me a lechub e te se ng le ngar 12 el telael. Ng kora kmal mechitechut. Ng di se mdu el uase 20 el telael. Ng mla ngoriakl el mo er sel kuk next el daob. Oi. Me ng a krirellii sei el oeak kau, el soak kau a bo proud er a uasei. Ng diak di te kaodengei er a tekoi er a radio, me a tekoi er a omerous el present me a ngerang, ng lmuut el dmolech er isei. Me ak kildmeklii sei me tirke el medengei a tekoi el mle er a chelsel sei, el kemeldiil a mlo medengei el uase tia diak el tekoi er a campaign, diak el tekoi er a ngerngel el chelechang show, ng tekoi er a bltikerreng. E betik a renguk er kau me ak Sel 200 me a 3 el kluk el kildmeklii el bleketelem kau me ngak el mo chismerii, me a lechub e de kim di sei kid el ureor er sel sils er a 21. Okay. Sei kid a omesodek er ngak el mo er ngii, me kemiu dimlak modengei, at least e bo modengei. Tia kede kmal ungil a di er a tia kid el chad. Kora merael a chais. Chais a merael. Oi, chais a merael. Okay. Okay. A le uaisei kid e tia kid a Iulia. A Lidias. Ak bechiil el mla mo 31 el rak. E mla mo ta el buil el ngka el bechik. Mla mo ta el buil el ngka el bechik sel kumes er ngii. E ng kora di diak el happy el ua eru el buil a mla me mong, eru el buil el mong. E kora sel kumes er ngii e ng kora diak el happy er chelecha el taem, ng diak kudengei el uasei. Ngka ngera kora ngar er a uldesuel e mla kora oker er ngii. E ng kora di kmo ng diak, ng dai kio, ngak a diak omes er ngak el happy. Ng di a kuk ngak el meketeket el obengkel a kora omdei el kmo uasei. Ka le ngar er ngii a lomdasu er ngii el kmal diak el soal a bo kudengei. Me ng ngera kora ungil el uldasu, a ngera ungil rael el kukiu ngii e ng mo sebechek el mo medengelii a rengul me a uldesuel ngka el chad sel kuker er ngii e ng kora di refuse el ouchais er ngak. E di ngkang a kudengelii le ngar er ngii a kora secret a chad me a kirel er ngii el ngar er a side el kmal meketeketang, ng di ng kuk diak kulekoi. Mo becherei ng ngar er ngii a taem e ng di el kuk mo change er a uldesuel e mo cheroid er ngii. Me ng ngera kora ungil rael el kukiu ngii e mo sebechek el ulechur e nguu sei kid el uldesuel me ak mo medengelii. Comment. Ng tela el rak el kabu? 61 el rak. 61 el rak e ng oumesingd sei kid el taem e ng mla chengelakl er a 40. Me a lechub e 50. 50? Oh, mla mo mlib a tekingel. E solang e ngilai el mechas a lsekum ng uasei ng kora diak el happy, a lsekum ng kora mla mo diak el appetite er ngii er a blengur a kora mla mo diak el ungil. Me ngii a kora mla mo sesei el karengul kora di ngar er a blai, me a lechub e ngikang kora mlib a tekingel e soal mo er ker e kora mekerang. After a 30 years, me a lechub e ng anytime after 10 years e ng ngerngel el chelui e ng aike el rokui el mle somiu el explore er a chelsel tia el relationship a mla mo merek. Kom ngar er a orulir a rengalek er chelechang e mocha klou a expense er tir. E ng chengelakl a redil er a Huriping, redil er a Sina el ngar er a bab a saelengel. Me kom mes er tia el problem er chelecha el kirem el osiik a betok el udoud el oltobed er a rengalek er a skuul, me a chelsengul a mechas, me a kirel meruul me a ngerang. E momes er ngike el kekedeb a saelengel me mochang. E ng sometimes e ng ngerngel el chelui e ng shift er a uldesuel a. Le ng diak a chad el soad a meringel, kede rokui el di soad a melaok e merekos e mekemim e mecherocher. Oi. Me kede mekerang. Chelecha el lsekum ng chelecha ko a telkib el ngar er ngii a klemedengei er ngii el uasei ng ngar er ngii a er ngii er a delul a matakui er a kmo ngker. Oi. E ngii a bother er ngii. E? A leko ng diak el bother. E kuk alta ng locha mo er ngii a taem e ng di. Ng uaisei. Ng di ngkang er chelechang sei kid el diak el bother er ngii a mla msai el mokl ngka kid el husband er ngii. Me ng mo pay attention el mo er a, le ng dirrek el ngka omes er ngii el uasei a lsekum ak meruul er tiang e ng diak el kora kmo ng mo ngerang er ngak. E ng melemolem el meruul er ngii e omdasu el uasei ng diak lodengei. El mo tia merael el merekos el deleuill. Me a bo el merekos el deleuill, e ngka el 61 el rak er chelechang el mla mo chebal e ngar er a blai, a mla mo libesongel. Me a rengalek a mla libesongel e te mla mo expense er tir a mla merael el mo. Me ng mekerang. Me ng torn between two lovers. A soal ngka el tirka el rengul er a rengelekel me a delengcheklel el 61 el rak el omeob er ngii, e merekong e ungil a rengul el obengkel ngka el kekerei el redil el ngar er a bab a saelengel a lorael e ng diak a siua er ngii, e ungil a medal e diak a chebal er ngii. Me ng kid e ng ngerngel el chelui a rechad a blechoel el uasei ulekum ng ngera el tekoi me sebechek el mecherar a bilas el bekerurt, e bekotak e merael er a meched e diak longa cheluch. Aika impossible a omengai el odak e ng ngerngel el chelui. Either e ke nguu a bekerurt e merael er a meched, me a lechub e ke nguu a bekotak e merael er a dmolech e menga betok el cheluch. Ng di diak a sebechem el oudak aika el rokui. Chelechang e a kumes e ng ngar sei kid el torn between two women. E diak el king a skuul er ngii, e ng di mo teleika el osenged a medad, me a tone er a ngered, me a attitude er kid, e blekerdeled me a teleteled. Ngka el mla mo kedeb me a ta el rak el redil a, ng di telkib el mengodech a chimo er aike kid, e ngii a mo suspect el uasei ngka ngar er ngii a. Ng di ngka el chad el ngar er ngii a problem er ngii a diak realize el uasei ngak a mla mo chemolt a blekerdelek me a, mla mo chemolt aika el ngar er a uldesuek el oeak a blekerdelek me a teletelek me a osengek. Oi. Me chelechang e a redil a mla mo king a skuul er ngii. E dirrek el sel kora mle ultelechakl er a uldesuel el uasei ngka ngar er ngii a redil el ongosensang er ngii, a mla mo mesisiich el omdasu el uasei ngka a mla mo start el soal ngka el ngar er a delul a matakui, e tia el ngar er a blai a mla mo kora. Oi. Mla mo kora ousumengoit er ngii. Me ua ngii kid el chad er chelechang a meringel a doltuchakl er ngii. Ng di advice er ngak el mo er ngii a redil a se mstart el secure a account me a ngerang me a ngerang, le a liki betik el sel dul uasei ng merekong. E a dung merekong e bla lengai a udoud el rokui el bo losiou er ngka el dimlak el bo lekesib er aika el kerrekerngii. E ng kmal mo mekngit a rengum. Me a kot e ke prepare er kau el uasei alii, oi. Aike el lsekum ng ngar er ngii a kora ududiu el udoud er Belau el ngar sel ko kiuar er kemiu, e mstart el kora, oi, le ng mo obekall aike el udoud. Oi, but in the meantime, e merekong e ke melemolem el ungil er ngii, e merekong e sel lorael a rengalek el mo er a weekend me te mlo er ker me a lechub e ke sebechem el ke mo er ngii a serang. Ka me de kora mo er a ikel uleklou a carp, ngar er ngii a room el ngar sei kid el ikel private room. Mo order a keliu teru el bek el ngar er a chelsel. E di face to face e mdu er ngii. Te uasei, okedei me a ta el rak el debechiil. Ke mla mo medengelkau er a chium el me lmuut er a kekul ochim. Me ng di telkib a chimo er a ikeikid el kora mengodech, e ak mo suspect el uasei ng ngar er ngii a problem. Me ng soak el kmal obengelau e oker er kau el uasei ng ngar er ngii a mengesang er a uldesuem, ng ngar er ngii a problem er kau. E a ldu a se ng diak a, kmal mereched a ngar er ngii a se ng diak a problem a uasei. Ak lmuut el omeklatk er kau el uasei ng okedei me a ta el rak el debechiil me ak mla mo medengelkau el chad. Ng di chelesul a medam a chisngek el uasei me a ngerang, ak medengei el uasei ngerang a ngar er a uldesuel. Kede kora mla mo kaodengei sei kid. Me lak mo mart a lsekum ng ngar er ngii a, e kid a merael el mo meklou el chad me ng kuk change a mind er kid. Ng ngar er ngii a redil el mengesang er a uldesuem, me ouchais er ngak e ng diak a telemall. A lechub e ng ngar er ngii a kngesonges er ngii er a rolel a kerredil me a rolel a sel kuk uasei ng buch el sechal me a ikel kuk ngerechelek el mo er a family er kau. Ng ngar er ngii a melai ngesonges er a ikel rokui el kirek el meruul tekoi el mo er a ngerechelek. Ng ngar er ngii a melai ngesonges, ng diak. Tekoi er a cheliuaiu. E a kora komes er ngii a lsekum ng kora aika, e ke medengei el uasei ng mla metik er a kekerei el redil er a rael, e a denguu el mo er a tekoi er a cheliuaiu. E solang e ng telkib me a lechub e ng klou el ngodech er tia el mla moruul er ngii me a okedei me a ta el rak. Me a lsekum ng sei kid er chelechang, ng mo er sei kid e stuck, e merekong e uasei, me ng soam a dokerang. Ka mo ouchais er ngak me ng soam a dokerang. E nguu ngka el mongkii, nguu el merkedii er a ongelengelel. Me ng chelungel er ngii, e ngerechelel el mo er kau el uasei me ng soam a dokerang. Ng di kemiu a redil a blechoel me kom di omes er a kser ngka el rubak el kora mla mo mereched er kemiu. Mstart el di uaisei el dula sei, kede ngar er a condition telang el a typhoon a merael mei. Me ke mo start el olekes aika kid el okul a tento e kudmokl aika. Le sel kiu el hit er a typhoon el dimlak a warning e ke mo dame. Me sel momes a kser ngka el mla mo ikang e ng se warning. Me ng a suchem el mle kora kudmokl er a ikel kuk bebil er a basio me a ngerang momes. Le ke kmal ki betik el sel lak louchais er kau e merekong el tibechii a. E a lsekum mla metboech er tirke kid el mekedeb a sail er ngii, e ng di obes a ikel rokui el klungiolel a 31 years el di obes. Ng ngar er ngii a mo ikterir a reteim el ngalek me a bechil e mo er a kekerei el redil. Le priority er kid a resechal a kakerous. priorities er kid a kakerous. Me a redil me ng uaisei. Le ngka kid a kmal ungil bechil, ungil bechil, mong, mong, e ng di, me te bo, sel tibechii, e ng di obes a ikel rokui, kmal di obes. Me a redil me te uaisei. Ng ngar er ngii a redil el, they have everything in this world. E? Ungil blai, ungil mla, everything. Kom mes tirke el ngar er a Hollywood, sel kmal betok a ududir me te mo mechar a ikal komi el lekong, e lekong a se antique, me tia kid el mera el ugly e duchudech e mekngit a se, o, tia tela el million e tia mle kloklel techa me a rruul er ker e a age er ngii, me tia kid el mechetechuteklalo e ng di te mla ngmerd a cheral el mo er bab e merekong e omechar er ngii el tela el million. O. Me a resechal me a redil me te uaisei. Ng mo, oi, tela mlimiu, ng klim a mlai, a tela blai, me a udoud a ngar tiei, me a bank a ua tiei. E ng mla mo melibech a tekingel. A redil e ng mo siik er a kekerei el sechal el sebechir el me aika el ududel a delengcheklir, me aika el kmal mei, e merekong e mo start el olab el di mengoit el ng betok. E? Ng di sel temellii tia kid el uchul oeaol, e ng me mekeroat er tia el uchul aikang e mengkas er a bdelul. Me ng diak el sebechem el di odak a klungiaol er tia el beluulechad e ngerngel el chelechang. Kmal diak el sebechel. Le lsekum kom mes er kau el uasei, mla mo okedei me a ta el rak el bechil. Delengcheklem me a ududiu me a rokui a. E ke mla sel uasei ng tekoi er a cheliuaiu a uchul e ke di obes aika el bla mechudel. Tilecha omsiseb er ngii, e ng meteruul aika el bla investment er kau er a 31 years. Me kede kmal mo ungil el omdasu, se er a de mekekerei, e kede mle bekerurt, e metilech er tiei, metilech er tiei, metilech er tiei, e kede mla oungalek. Ng mla mo er ngii a ngerecheled. A ngelekem a mengit a lebo er a skuul a se aki mesa mami er kau el lolil er ngii er a tkul a chad sersei. E? Me ke mo kerekikl a berkerdelem me a teletelem a omerellem, le kau a diak di el kau. A rengelekem a mla mo er ngii el kirem el melebedebek a rengrir. Me ng diak di molatk er a rengum me ng mla mo kim a rekim, e mo likoek e mo ngebelung, e a rengelekem a chebuul me a bechim el kau a kilengei el mo bechir el medal a padre el mo kmak mo bechil until death do us part. Me ngak er chelechang se er a kbo kmerek el bechil e ngerngel el uchul a dosaod er ngak. Ng dimlak tobed el remurt a bar el osiik er a redil el bo kmechiuaiu el obengkel. Dimlak. Especially se er a kbechak senator, ke se ngak a meluchel er a dui el buai, me a kungedecheduch, me a kurael, me a blekerdelek, me a teletelek. I have to act accordingly. Me ng diak kobetik er ngak el kora mechiuaiu er a medal a bar a meketir a chimo er a ikel meklou el bad e omekikiai. Se le ngak a senator. Ng diak el sebechek el mo er se kid el teletael. Me a lsekum ke redil me a lechub e ke sechal el kmal ungil a delengcheklem, me a rokui a ngar er ngii me a rengalek a ungil ngar er a skuul e melechesokl e milil oukengkeng el mo, e ke di kiul touchakl. Isei me touchakl e kom mes tirke el ngalek, te di mo stob el oukengkeng e dengchokl er a ulamat a kui, e di tellatel. E ka sei, ngera problem er kau? Kau el chedam me a lechub e ng kau el chedil, e a problem el mo er ngka el ngalek. Me sel mo uaisei kid e kom kerullii a ngalek er chelechang el mla er a broken home, el me klou el mo sponsor er a chimo er a broken home. Ng di lsekum kid el parents a set er a ungil example el mo er a rengeleked, e ng mo omekesai a urerir a resensei a mo 100% el olsisechakl a kamok er a skuul instead er a babysit er a rengeleked. E olsisechakl er tir a mera el tekoi, le te mle lacking aikei kid el tekoi er a delodau, me a omengull, me a omelangesmad. Le ngerang? Kau el chedam me a lechub e ng kau el chedil me a lechub e ng kemiu el terung a mle meterkakl a ulekeruliu el mo er ngka el ngalek. Me a lechub e kom di mlo omdasu er a rengmiu el mla mo soam ngike el kekerei el sechal el mo klou a uchudel er ngii, me a lechub e kau a soam ngike el redil el ngar er bab a saelengel. E obes el uase tirka el ngalek el ngar tiang a mo problem er a buai me a skuul er a ta er a klebesei. Me a uchul kede sei sel ko milil, e milil, e se mdu ngka kid, e ngka kid. Lak mdu ngka kid el mlo soam. A lsekum ke mo bechil a redil me a lechub e ng sechal with the wrong reason, e kau a mo meruul a tekoi el mo, in addition to what we are facing er a problem er a rengelekid er a skuul. Lsekum ke mlo bechil a chad because ng diak, ng chetim a medal, ng chetim a blekerdelel, sengim er a rrom, ng di omes er a wallet er ngii ng telkib el ikang, me ke mo bechil a wallet, e diak kobechil ngka el chad. E sel bo el empty sel wallet, e ke cheltimam er a rengalek. E merekong e merous er tir el mo auntie me a uncle me te betok el ngelekiu er chelecha el sel debong. Ngka el ikel guardian e ngka el ngelekel tang a mla merael el mo er a Merikel. O, le tia el chebechiil a dimlak. Aika kid el betok el doruul kid el chad er a Belau el sechal me a redil el create a problems el mer kid, e merekong e ke tutkeim el uasei, le ngke mlo mekngit, le ngke milkerang a mekerang. No, a kumdasu e ng chad me a problem er ngii, me a chad me a problem er kau, di ngau, kau me a derkem el nguu el oier a kbob e mer tia omes er kau el uasei, ngak a techang. E aika kid a mekngit, me aika kid a ungil. E ngak a kirel ker, ak bechiil. Oi, me ak bechiil, ng kirel sel ngel ta sils e ak ngar er a blai, make sure a rengelekek a remuul a urerel, ngak me a bechik a ngar er ngii, e aki dengchokl e omengur e mellach er a rengelekam, e omes er tir el remuul a subelir, e te mo mechiuaiu e olekis er tir a tutau. Sei kid. Kom remember se er a sel sandei e chimo el family er chelechang a chetakl el chim me a rengalek me a rubak me a mechas e kede mo er a ikelesia. Oi. Ng mla mo diak a ikei ngar er ngii el. Me a lebo ngar er ngii el kmal te sesei. Chelecha kid tia el chelecha ikal delengerenger a domes er a TV. A tia el TV er kid a ngar er ngii el chelechang, a uchul ng sei, mesa Belau Television, ng soak el concentrate a tekoi er a Belau. Ng soak el osisechakl me a lechub ak part er a osisechakl el mo er a rengeleked el melisiich er sel Belau, sel klebelau me a klechibelau er kid. Ng diak kua ikel bebil er a window el ngoititerir a rengelekiu el mei me te olsisechakl er tir a klengebard. E mengris a mederir e mo Halloween me a ngerang klel. Kemiu a mechititerir a rengelekiu me te mo er a chimorir a rechad er a ngodech el beluu e merekong te osisechakl er tir el mo diak el chad er a Belau. Aika kom mla realize, ng diak? E a leko kom kmal proud el uasei, no. Le ngak sel tekoi er a klechad me a tekoi er a kerruul me aike kid a soak el ngar er ngii. Le ng mera el tekoi e kid a ousbech aike kid. Tekoi er a omengull, e le ngak a tia el next program el bo kuruul er ngii a ngak me a Reklai. Bek el rubak a bo mdengchokl e mo ouchais ngera uldesuem el kirel aika kid me aika kid el tekoi er a siukang me a tekoi er a klechad er kid a rechad er a Belau. A le kuchais er kemiu, a Guam a mengoit a millions of dollars el to regain their identity. Ng mla mo Guahan. E a ngar er a mong e sel, "Hey, where you from?" "Oh, I'm from Guam." El a Guahan. Oi. Governor Camacho, el a official ngklel tia el beluu a Guahan. Oh. E tia el Agana. Hakana. Oi. E mla ngmai aika el cheritir a rechad er a beluulechab me a matematong er a rechad er a Ruk me a King Liked a terebkul er a Belau e merekong e mei me te mla, te mera el chebuul, mengoit a millions of dollars el rewrite their history. E melibech a history er tir. Le ng diak a identity er tir. E kemiu a mechititerir a rengelekiu me te mo er sei me te osisechakl er tir a klengebard er chelechang. "Yo, man, hey, what's up?" You know. E sel momes a ikel bebil er a window tirke el ngalek el mengedecheduch, ng oberaod a ngerir a tekoi er a Belau, me a lechub e ng diak lodengei a tekoi er a Belau. Ng uaisei, ng diak? E a leko te mla klebokel sel tobed el lolekoi a tekoi er a Merikel. Ng diak a ta el klebokel er ngii. Ke mla mechetakl el mo mesuub a klemerikel me a klengebard, e mla mo ignore a tia el kotem. Ke mekerang e mo ngak a chad er a Belau e diak sebechem el smodau me a lechub e ke mengedecheduch el ua ngak el tekoi er a Belau. Ngak a ulechell a Marianas. Bai kirel el obered a urak e tengeng er a tekoi er a Belau. Ng soldau 23 el rak, ng 25 el rak ak dibus e ak me ak dirk mengedecheduch aika el osisiu el tekoi er a Belau, le mle chetik el lose er tia el tekoi er a Belau, me a lechub ak mo diak kudengei a tekoi er a Belau. Le ng diak el sebechek el mo ak chad er a Belau, diak kudengei a tekoi er a Belau. E chelecha el sils e kede kongei er a rechad er a ngodech el beluu el mer tia me te ngoititerir a rengeleked el mei me te osisechakl er tir a klengebard e mekerang. E mengedecheduch er tir tekoi er a Belau, ng diak, tengeng, diak lodengei. Me a bo ledechor el ongedecheduch er a se kede melekoi a tekoi er a ngebard. Aikei a soad. Di domes er a Guam e ngar er ngii el chelechang el uasei, te mlo realize er a after 300 years er a Spaniards el mo er a Siabal el mei er a Merikel el mei, e te mlo medengei el uasei, without our culture, we're nobody. Me ng kired er chelecha el smisiich aikei kid, osisechakl er a rengeleked me mengedecheduch a tekoi er a Belau, e spend a time el obengterir, ngoititerir el mo er a sers, e melekoi a ngklel. Sel bebil er a ngar er ngii a time me ak uasei, ia. Mera el betok a urrached er tiang. Teru el chad a uasei, ngera tekoi a urrached? Ak mo e. Ole, ng diak modengei el tekoi a urrached. Aikei kid a kulekoi er ngii el chelechang, me ng kired er chelechang el kmal mo ungil el omes el uasei, ng Ngka el redil a lsekum ng kora mla mo telkib el olterechakl er ngka el rubak er ngii le ng kora mla change a bebil er a teletelel me a blekerdelel me a osengel me a rengul me a ngerang. Me ng confront er ngii me ng mengedecheduch er ngii, face to face. Ng di make sure a rengalek a diak el. E a bo el raise er a voice er ngii, me ng mla sei, ngak a di mle soak el mengedecheduch er kau el me kede mo kaodengei. Ng di dimlak kmei el argue me a lechub ak debate er kau. Kid a 31 el rak el dedak el omekeroul er a rengeleked me tirka kid el di mla chei me a lechub e te ungil a rengrir el chad e they're doing good. Di a lsekum kuk mla mo er ngii a soam e meringel er kau el kumes er ngii, ng ngar er ngii a mo ngera er a uldesuem, me mo mengedecheduch el kirel. E mo open up, ng kom open el to each other. Le ng diak a ultutelel a lengar er ngii a mla mo problem er ngka el chad e sola e lak modengei, me ng bek el sils el bekiis me a lechub e bo mechiuaiu e mkasoes e bother er kau. Yeah, life is too short. Ng diak a sebeched el melemolem el sebeched el di ngii el mad. Mengedecheduch, a lsekum ng kuk tia el sebechel kul e ng ngar er ngii a kmal ungil el uchul, e mengedecheduch el mo, yes, okay, me a tia kid a bo doba. Separation, let's do it. Ng di le aika kid a ngerchelem. Yeah, I'm sorry, alta ngak a mla mo klou er tir, se er a kuk ungil a kid el mekedeb a saelengel, e aike el mle soam el meruul, ng kora dimlak a problem er ngii, ng di le mla tmuu er a rengum er ngak, e diak blame er kau. Oi. Le kede merael el mo mechitechut, kede merael el mo mechuodel, e a bo de mechuodel, e mo osiu a bedenged, mo meringel a betok el ulekerreu er a bedenged. E honestly, mo mengedecheduch er ngii. Face to face, e find out, e merekong, e go from there. Now back to you, Ngerchelong. Okay, a uaisei kid e kemam kau le Alicia. Tia kid a chimo el Ikang. Alicia. A ki mle kldibel teim el friend. E ng kora mo mekngit a renguk, e mo mekngit a uldesuek el kirir a teua el friend er kau. Le kid a ngok le ngka el chimong a kuk uasei ng mo kired el meruul a list er kid. Me a kulekoi el kuk uasei sel doruul a list er kid e ngar er a list a ng uchul el merael mei el klou el sengkio, e mla mo kired el meruul a list er kid el me sel lebei tirka kid el bo ltemel a rurt, bo lotobed a ngklir, e kede kmo aika kid me aika kid a somam. Ngera kora uldesuem el kirir a rechad el uaisei kid el te mengedecheduch, e ngak a kora mo sesei er kau el klou el comment, please. Ng kmal soal meruul er a list er ngii er tirke el mo co-host, ia? Me a ngklir el mo co-host, ia, e sel list el lolekoi er ngii a kmo, a box er ngak er chelechang a kmal empty, me ngera me ngerang a ngar tiang, e ngera me ngerang a ngar tiang. Sei kid a losaod. Ng ungil question e Ngerchelong. Ka di nguu sel mo udoud er a Micronesian Voyaging Society. Aike el tekoi el buai. Kom orrenges, kom orrenges er a radio, e omtab aike el ngakl el ngar er a chelsel. Le ak dirrek el dilu el uasei, kemiu el ngar er ngii a omeletkiu el mo er a tekoi el buai. Tia kid a kmal ungil techall a lechimo el kluk me a klim el kluk. Ng di le bo orrenges er tirka el voters e ng metichekl er a bdelir el uase ke semeriar a tekoi el buai. Ng di lsekum ke kora di ngar er a delul a matakui, mo ngeleked a taem e ke tuobed el mase, ngak a mong, ke mo er ker. Ka domes er kau ng kora di kau tia er a omdengchokl er sel uchul a matakui me a chermem el malk me a chermem el babii, tirka a ta el tekoi el buai me ngar er a chelsel me a klemeriar er kau el kirel a ngii di el tekoi el buai el ak mase ak mong. Tia el rurt a mo er a ta omesiungel a buai. E diak er a bedengem, el diak er a blekerdelem me a teletelem. Me ke mekerang e omeruul el mo er ngii a blekerdelem, osengem me a teletelem. Bo mactive er a tekoi el buai. Sel omerael er a Ibobang, NCD. A le kuchais er kemiu, aika metuich er a TV e tuobed el mei er a blirir a desta me a desta el chad. Me te omes, o, ngke techang. Ngke techang. E sei kid el di ua aika el advertisement er a ki moruul. Ng tichekl er tia kid e ring. Ng ngar er ngii sel ring, ngii, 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 o, me se, ngke, o, ngka ker sel lorael er a Ibobang. Ng diak kulekoi er ngii. Inauguration er a Imeliik. A le uase camera me ng kltukl tirke el bekebuai el chad el te ngar er a ikei. Kau tia el dirk mesa er a Ibobang, e omisek el kmesa er a Imeliik. Me te bereked a ikei kid el tekoi el buai. Ak kmal olengit er kemiu el uase ng diak msengkio er tirke el chad el di melatk er sel 50 el telael. E diak el semeriar a tekoi el buai. A lsekum ke semeriar e mstart er a 3 years ago, 2 years ago. Even now, ng diak el too late. Te omdasu er a sel eko er a kemeldilliu, e ng diak, a kemeldiil a diak el tekoi el buai, el a private. Ng ngar er ngii a diak, kau ngar er ngii a ki mla kemeldiil er ker e diak ki mesa. Olek a kumes er ngka el chad el mlo smecher e ng diak a rolam el mo chedal me a diak a chad el kuiak ngii el mo er sei. E chetik el uase ak senator me ak mlong, le ng ua chelecha el temel a campaign. E ng chetik el mo el campaign er a kemeldillir a rechad el diak el chedak. Ak meruul er ngii el tekoi. Unless e ng ngar er ngii, ko mes er chelechang ngike el ochellem el ngar er ngii el chelechang, a kuleak kau el mo soiseb er a blatong. Di diak di ksiseb er a kemeldiil a rechad e ak bo se ngkang mle mekerang er tiang. E a rengum e te melai a se er kid a ngar er ngii el chelechang. Oi, te kuk mermang, kuk mocha temel a campaign. Me ke mong el ko kmal ngar er a kemeldiil e tir a melai a se er kau. Mesterir, mesterir. O, bla tento er tirka el ktemau el buai. A mesa ikei. E tir a melai a se er kid. Dimlak a ta el ngar er a kemeldiil, me a di er a irechar el mei me kede medengelii el chad e diak el kser ngii, me a diak el teletelel me a rebekerdelel el ngar er a kemeldiil. E ka mesa. E le tirke el senators el mle lus, mla ta el eko er a kemeldiil, ng kora diak. E se er a senators e a te mera el kmal uasei. E se er a lus e tirka kid er a lebo er a Ulam a Takui me a Rubor. Ngar er ngii a kmal de start er tir. Kmal de start, ngar er ngii a de start er tir el dirrek el mong e lus e mei me te kuk diak el ngar er a kemeldiil el mo kmeed a chimo er a rut me te kuk lmuut el mekerokl el mong. Me chelechang a ngar er ngii el lus tirka el kerir a redil a kot el question. Bo blak a rengmiu, kot el mo mes er tirka el incumbents. Mo mes er a channel 20, sel 25. Mo mes er sei. Mo mes er kemam me aki mosaod er kemam er a Olbiil er a Kelulau. Mo mes er kemam me aki debate a ikel bills. Mo mes er kemam el uase ngera el llach a rirellii a techall el mo ngerang. Ngkang active el ngar er a ikal meeting, el ngar er a ikal public hearing, el meruul a urerel a committee er ngii. Me ngera mla remuul, me ngera mla doikik. Mle APIL me te mlo mengedecheduch, kede mlo meruul er tir, a lechub e ng mlo ungil a rengud er tir. Betok a ikel shortcomings, a ikel delekikngam el mo mes er a TV. E sel lorael sel TV er a Olbiil er a Kelulau, e kom omes e ng techa dibus, e kot el betok a chad a di absent. E a kmal ungil er ngii sel nguu sel attendance el nguu el mei, mo mes er sei. A resenators el incumbents el tela er tir a ungil a record er ngii, e techang a dimlak el di, ng te tebetobed el di mesesilir. E ngera uchul. E ngera uchul. Kom mo er sei kid e check er a incumbents e medengei se ng telang a mo ousbech er tir el soam tirka kid el teuang el tobed. E merekong kuk start el omes er a outside. El uase ng techang a domes er ngii ng blak a rengul e meses e mekerang, o. Me a lsekum ke oltobed er a reteuang er tia el Olbiil, er tia el Senate, e merekong e ng kirem el siik er tir a reteuang el ngar er a private sector el blak a rengrir e meses e semeriar a tekoi el buai. E tirke kid omsengkio er tir, e solang e ngii a ungil merael. Ng diak di sengkio el olab a klauchad, ng ngar er ngii a ke mla er, e aki mlo er ker, aki ultak a ngerang. Ng techa mle omechar, e a ngike el mo remurt. Me a lsekum ngak a dengerenger e mesaik e merechorech e merekong e di kmal meses el ngar er a kemeldiil, kom sengkio er ngak. E se kdu er a chelsel sei e ng uase, ak sengkio el nora e spear e ng chetik a lomes er ngak a kuruul a delengerenger. Kom kmal mo ungil el omtak. Kom omes a television er chelechang, tirka el kot e tirke el kulekoi er ngii a se momes er a incumbents, momes er a rediak el dutekingir, me a lechub e te mesaod er tir er a chelsel a Olbiil er a Kelulau el diak el confuse. Ka di imagine ua ngike kid el chad er chelechang a msend er ngii el mo ikrel Belau, sebechel smodir me tir a, le te uase, ka bo ng delegate er Belau, me a lechub e ke omtechei er Belau. Ka bo msei me melekoi a klaisel e ke mengar, me a lechub e oteklii tia el ikal metengel er a delul a mesei. Se diak di lebo er ngike el chad, ng mei er a Republic of Palau a ikel ta er a chad. Me kom melilt er a chad el bong e ng sebechel el mo dechor e kmu. Ngak a bo er a Guam e merekong a president e mla se, e mengedecheduch el uase me a obengkek el ngar tia Senator Diaz bo mdechor e mdu sesei, ke prepare kau el sel dulokodong a ngklem e ke mo dechor e kmu sesei. Me a lechub e ke medengei el uase ak mo er tiang, there's a possibility they gonna call me. Create a something in your mind. E lak mkua di mera di telokl e kora enjoy er tia el 50,000, a uchul te di melekoi er kid kung er tia el, tia me tia. Ngar er ngii a rediak el sebechir el ngar er tia el ureor. E ng di ngerang, oh, ng mle er a kemeldiil er kemam, ng kora kmal mle er a blimam. A ilecha kid el teletael me a urban regions a ngiltii a chad el nguu el mo er tia el Olbiil er a Kelulau, e kom ngar tiang e merekong el kuk klebelngul me a ngerang. Ka bo mungil el omtab e momes e msengkio. A dang. Me omeruul er a list er kau, kot e eliminate er tirke el diak el soam el ngar er a Olbiil er a Kelulau er a House me a Senate, e merekong momes a list e ng merael me tuobed. President me ng uaisei. President a ngar er ngii er chelechang, e ngar er ngii tirke el me mstart el merrit er tir. E merekong e a lsekum ng komes er a president el uaseng ng betok a telemellel e kesai a klungiolel, e lak msengkio er ngii. Di lsekum betok a klungiolel e mekesai a telemellel me a lechub e ng ngelsengesel, e msengkio er ngii. Ng di ke mo ungil el omes er tirke el rokui el bebil er a candidates, e merekong e ngiltii ngike el soam. Okay, me ng meringel er a omeruul a list er chelechang, dirkak el kaitebetobed a ngklir a rechad, ng di te mla mo kltukl a bebil er tir, te mla tuobed er a newspaper, ua Irrai er chelechang a Frank Kyota, er a mo tebedel a ket er a Irrai. Ng di betok a ngak er chelecha el dorrenges er tia me tia, ng di lak el tuobed el mo official el tuobed er a newspaper, e ng kora meringel er kid. Ng di kom kerekikl e newspaper a kot el soal di meluduus. Oi. List a ngklir a rechad el kora mengereer er tir, e diak el mera el tekoi. Okay? Oi, ng ngar er ngii sel kmal soal el rongesii ngka kid el chad. Ulemuchel mo sesei er a rengul er tirka el chad. Oi. Te kmo sei, kede rullii a list er kid me kede mo medengelterir a rebus. Me sel bo dolengit, e ng aika el ice box er kid er chelechang a ua ia el kora olsengereng. Ngera ko uldesuem el kirel sei kid? Mekerang el ice box a oldengereng? Ng olsengereng. Ng kora ua ia el olsengereng er aika el ice box er kid e a sim er chelechang a mermang. Sei kid a ua ia el ulsaod er ngii. Ngka kid el ulemekedong a kora kmal chetil tia el teletael. Ngera me kede kora a mengeblad er a rechad er a murt a lechub. Ng ngar er ngii el chelechang. Tirke el merrous a kall. Te millemolem el merrous a kall er aika el mla mo merek el edei el rak el mo eua el rak. Tirke el merrous a ilumel. Tirke el merrous a ngerang. Te millemolem, me ng ua dimlak. E kemam e ng ngar er ngii el chelechang a mla mo medengei el uasei, kemam politicians a mla mo medengei el uasei, kemiu a kot el semeriar a kall, me a band, me a biang. Oi. Me aikei kid sel dengar el eko, a di, ng kmal mle dias e meskemam a odimam el malk. Msengkio er ngii er ngelekem ngka kid el meskid a odimid. E aika el eua el rak a long ngoitemiu, e meruul a soal me a urerel er a blil me a delengcheklel, e diak bo mdum, ng once every 4 years e ng ta el mo ngar a malk. Kom mo smart. Sel molekoi er tia el Congress er kemiu, se tia mekeskelil el Congress, ng kemiu a rechad er a beluu. Ng kemiu a sengkio el oeak a nglemokel, instead er a sengkio el oeak a omeruul me a teletael me a uldasu. Ka bo msengkio el uaisei, lak mdura se ngka diak el chedam, diak sengkio er ngii. O, le ngka kid el chedam e mla mo er a Olbiil er a Kelulau. E a chelbulem me a delengcheklem e tia kid el losisiu. Ngka ka bo, ng kinglo a chedam el mong, mla mo ungil besum. Ngka diak. Msengkio er ngike el chad el mo omes er ngii el uasei ngka el bong e ng osengel a Belau, ng diak di lomes er a uchel, ng omes er a Belau el rokir. Ngii a ungil a ta ng diak chedam. Ng di lsekum sebechek el rullii a tekoi, mo dechor e smodak, e olengeseu el oltobed a uldasu. A kumdasu e ngike kid a ungil chad el sebechel ngar sei e ng smodii e merekong e mo tia chetik tia soak. Ngar er ngii a bebil er a chad el kmal chetirir ngak el uasei, ngilai a kot kede di ta rengul. Ng diak el uaisei. Ngak a diak el di ta renguk. Ng di diak medakt el dulii a llemalt me a klemerang. Ng di ng leko ng diak el kser kid a rechad er a Belau el kmal di melemalt a dongedecheduch. Ng kired el dula sei, me mo mengur e kau tia el songerenger a sei, ng diak ak medinges. E a rubak a ngar er bab a sei, ak melsaul e kom ulak, kau tia el songerenger. Me aikei kid a bebil er a kser kid a rechad er a Belau el diak a sebechek el stand. Omsengerenger a mdu me domengur, oi. Lak msengerenger e merekong ak medinges e merekong e le ngak a kall el mei el locha er a kora ika kemerang. Ka le me tilechang me kora di kermii el mo ngosechal el omengur. Sei kid a rechad a oucharm er kau. Me ke mo honest within yourself. Okay? Kom kmal mo ungil el omes e omtab e deliver. Okay? Kemiu a oba klisichel a rak. Me ng diak mo mdul a se ice box er kemam. E a ta er a rolel, tirke kid el uase kemiu a ngemokel me ke di meskemiu aika kom sengkio er kemam. Mkakelir. E kom bai kmakelir e diak msengkio er ngike el ulemekar er kau, le ngike kid ngike el bai kanister er kau. Ng diak el respect er kau er tia el bdelum el uasei tia el bdelum a ngar er ngii a ungil uldasu el ngar er a chelsel. Ng oba malk el mesuk er ngii tiang, e ke sengkio el oeak a malk, me a lechub e ke sengkio el olab a mo ngerang ngklel. Ngilumel, biang ngerang ngklel. A lechub e ng ham. Me ak mla melekoi er kemiu el uasei tirke el kom kmal ungil a, tirka el rengrir, tirke di delal, te di delal a omulak. Ng bai ngike el chad el mo er kau el uasei tia kid a ungil tekoi e klemerang e melemalt. Ngike kid a betik a rengul er kau. Okay? I don't know. Ng di ngak a medengei el uasei te betok el chad a diak el sorir a omesodek me a kuk uldesuek. E tia el llemeltiu. Ng di a lsekum kom omdasu el uasei a Diaz a dirk sebeched el ousbech er ngii, e mesengkio er ngak, ng di lak e. Oh, and nothing I can say. Oh. Le ng diak ngar tia el Olbiil er a Kelulau a ngar er ngii el udoud a uchul. Ngak a ngar er ngii a ududek el enough until I die. Bo kmerek el oureor er tia el Olbiil er a Kelulau, I'm secure for the rest of my life. Ng di my reasons for being a senator is to serve the republic and the people of this country. Me a uchul ak remurt er a el uasei kede mekerang e nguu tia el tekoi er a tourism el nguu mo remain number one industry er a beluu er a Belau. Me tia er chelechang mengituk er kemam el mo er a Russia, e kmal meringel a cheral a ticket, e kmal meringel a cheral a visa, e diak di el sei. Ng betok a ikel mekekerei el tia el communist el beluu me ng kmal meringel. E le kemam tia el mengedecheduch el mo er a honorary consul el Saint Andres, e mo mengedecheduch el mo er ngike el ambassador er a Russia el ngar er a Huiriping, e a Belau a listed el ika kid el restricted. Me ng diak, sei kid er chelechang a lsekum restricted e kede mekerang a bo desiseb er a Russia. Me aki dirk mengituk er ngii, e a omerael a kirel 15 el kebesengil a buil, ki mla mo ticket er kemam a rokui, ng di sel tekoi er a visa er chelechang a kmal ulis el meringel. Ng di ng diak give up until aki mla melasem el mo tkurbab el sebechemam el uasei kede mekerang e mo merael el mo er a Russia. Me ng sebeched el open er sel highway er a delongelel tia me a Moscow, le tirke a olab a udoud. E sel kumes a even a euro dollar me kmal mesisiich. Dirrek el ngar er a Siabal mesisiich. Aike kid el mesisiich a udoud er ngii, a becheim er tir e ngerengellecheluu me ng mo sorir el mei e ng a ududir a mesisiich er a ududed me a lemei e te di choitii a 1 dollar e omengur e milil e mekerang. Okay? Me kede concentrate aike kid el beluu. Diak de concentrate er a beluu er a Merikel el ngar er a other side of the world, travel el mer tiang 24 hours. E a Russia el mer a Saibal a 6 hours, 6 to 7 hours. Me a mer Belau er chelechang a total flights a ngar er a 9 and a half hours to 10 hours. Di kmeed el mer kid. Beluu er a Korea 4 hours from here, beluu er a Taiwan 4 hours from here, beluu er a Siabal 4 and a half hours from here. Aike kid a soad el concentrate, aike kid el market er a, aike kid el beluu le ng ngika kmeed el mer kid, e a belurir a mekelekolt me sel mer a beluad el mekeald, e te ungil milil, e a time zone er kid a di osisiu. Er a Russia 6 hours a difference er a time, di kid me a Siabal me a Korea a ngar er a osisiu el time zone. Okay? Se mle one time el mle so, ngar er ngii a rechad el mle sorir el change tia el temel Belau el mo oltirakl er a Guam, me ak uase kululuuch er kemiu, e a tourist er a Guam el mei a kmal a tang me a lak. E lak moruul er a temed el mo 65 a temel a ikel destinations el domes e ng kmal klou a market er ngii. Le ng mo er ngii sel jet lag, which is ng, a lebo er ngii sei kid er chelechang e ng kuru tirka el chad er chelechang sel tuobed er a Siabal el uase, aki tuobed er a Siabal er a sueleb er a klebesei el bo er tiang e mo tutau. Ngar er a 3, 4 o'clock, e. Okay, me sel lemei er sei kid el taem, te di mechiuaiu e mekiis a ngar er a 9 o'clock e mo er a Rock Island, e mekeskelii el mo Sunday, e mei, lemei el ngasech sel letobed er sei kid el mo tutau el bo, te di mo el mekiis el mo oureor er sel tutau, e di osisiu a taem. Okay? Okay. Ng di ungil el uasei, a link temel a sengkio, e solang e betok a ika kid el omengub er a delongelir a candidates, e mer kemiu, me kom kmal mo ungil el omtab, our conduct, accomplishments, education, the way we address ourselves in public, the way we dress, the way we do things, e? Kom ungil el omes. E merekong e. E sengkio. Aba. E ngak a kmengilt me a lak me ngak a di mo melemolem el meruul er a urerek until the last day. Okay? Okay. Okay. El uaisei kid a kemam saul, di mdechel a teblong. Tia kid a chimo el ikang. Alii Diaz. Ngak a a Dori Rekik, e bechil a Dori Por a Rekil, el chad e ng ngar er ngii a teru el ngalek. Kmal kora mo kesib a renguk er ngka el lekoi a rekil redil, le ng blechoel el omdechem a lechub e ng meleng er a rubak er ngak sel cheltelaol, e nguu el ngesuser er ngii el mo er a blil me te ngar er ngii. Aki di mengiil ngak me a rengelekek el mo bechiuang. E ng mermar sel osoi, e kora kmal diak lungil er sel debechiil e de uaisei. Ak mekerang bo kurob er a ua tia kid el teletael, ng mo tmei a rengmam, e kel ngar er a budech ngak me a bechik me a rengelekek. Comment, please. Ke metael e ke mlo bechil a chelsensang. A uchul a kmo uasei, tia mla er medam el mei. A rokui el tekoi el doruul a ngar er medad el mei. Alta ng dimlak mesang er se er a om I love you, kau mengiil. E? Ng di chelecha ke me, two kids later e ke medengei el ua. Tilecha meringel a dosiik er a keruul e ke mlo bechil a sechal el medingabet a usekerel. E ngii a lsekum ng mla start el uaisei, e ng uaisei blekerdelel me a teletelel a. Le a lsekum a bechil me a rengelekel a ngar er a blai el mengiil er ngii e ngii a mla mechetakl er a okoua er kil. Ko se ng uase kelel ngar er ngii a ngesonges er ngii er a blil. Ka mo ker er ngii el uase kelel lak el ruul a kelel me a imelel me a lechub e ng chetakl e ng diak el betik a ikakid el ungil el omeruul er a blil me ng di metboech er a dmu el techar el redil e ng mo bekall. Me a lechub e kede uase ng mlo ukeroul el chad el ngar er a uaisei kid a teletelel delengchokl er a lekekerei me a merael me klou e kuk mocha oba tia kid el osisiu el rakt el oba el mo er a rengelekel me a bechil. Me a kumdasu a di ta el rolel a om draw the line. Sei kid el chelechang e Ngerchelong a ngar er a moltaem a redil er a Belau a diak loureor, te kmal di ngar er a blai el take care er a rengalek me kot el mla mo meringel er tir tia el chebechiil, meringel er tir a tuobed er ngii le ng a ltuobed e te mo er, diak a udoud el diak a ngerang. Me kmal meringel er tir. Chelecha el taem, e a redil er chelechang a omesind er tir a oureor. Le te dirrek el melebedebek er a kid el mekngit el teleteled a resechal. Di mo oureor el mo drift el mo er a chimorir a rebebil er a redil, me a lechub e kede mo er a chimo er a redil. E obes er tia el delengchokl el kid a milebii. Me tia kid a opinion er ngak. El dul er ngii el mo honest and flat to tell him el uasei, ke di lmuut, e ak mo nguu a separation. E ke tuobed er tia el blai. E a separation, e ke melemolem el harau a expense tia el delengchokl. Tirka el ngelekem a omharau. Kede separated, e merekong a melebedebek er a renguk. Se warning me ke nguu msang. E sel bo lecheroid el mekar, e bo lmis er a rengelekel, e a lsekum ng mera el dirk oltoir er kau, e ng mei me lengodech er a chesimer. Ng di lsekum ng mla berius er chelechang el doa a rengul chad, e mongedmokl er kau el kirel a termination er a relationship. Le life is too short. Ng diak el sebechem el di meringel a bdelum me a rengum el mo er a kahol. A lsekum kuk tirka el oureor, switch. Te mo er a ikel tkul er bab el sebechem, el mo er a psychiatrist, el mo er a marriage counselor. Lsekum ng diak el oureor, call it off. Sel ngak a tia el eim el chebechiil a kbo er ngii, ngak a tia el kames ng sel ondabdeluk, e ngar er ngii a kall er a delek, e? Obo er a blik e ng lmuut el ungil er a betok el blirir a betok el chad el bechiil el solid el family. Ka bo somiu el mei er a blik e mesa, ngar er ngii a dellomel, e rik, e ng lots a mlik, e? Who said that you have to be married in order to be happy? That's wrong. A lsekum ng kuk you were not meant to be a married man or married woman, then be it. Ng mo tela el rak el diak be it. E ak mla mei er medemiu e mla se ngak a ta er tirke el kot el happiest man here in the Republic of Palau. Diak a headache er ngak er a problem. Sa di problem er a ikal tekoi er a Olbiil er a Kelulau me aika kid el teletelel a ureor. Ng di when it comes to relationship problems, I don't have any problem. Me ng diak el sebeched el mla mo er ngii a problem e di mo kora di menga mera rengum e di meringel, ke mo mad er a mireng. Oi, di el teringel. Ke melemolem el uaisei, goodbye di oba. E a lsekum ng mla betik a rengum er ngak me a renguk, me kele momdasu a se obong ke lmuut el mei, ng mla mo ngodech a uldesuek me a renguk. Le ngak a kid el klim el bebil el klou er ngii a kmo se lak momdasu a se, oi. Isel ta el kisekau, me a lechub e ng ta el bla bo sel bechad a cheroid el mo, e ng fade. Ng fade out sei kid el feeling. Sel feeling er ngak el eko er kau. Sel feeling, e. Er ngak el eko er kau se. E merael el mo, sel fade, sel toker. E kuk di ta er tirka el chad el merael er a rael. Mla mo diak a somebody to me. Mla mo diak a special person in my life, in my mind. Ke mla mo just somebody. Me a lsekum ke omdasu a se ke mo er sei me ke melikuek el mo, lmuut el mei ngak. No, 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 ak mla mo mekiis er kau. Mla mo merechedad a renguk er kau. Oh. Then be upfront with him or with her. E? A lsekum ke feel el uase ka longebelung er kau, e ng, ei, e mtobed e mdung. And go from there. Ng di kureng el uase ulekum ng diak el betok a problems el uaisei. Ulekum mera sel uase ngak a soak el mo bechil ngka el redil e kumes er ngii. Lak bo bechil mo, e dula se ngka ngar er ngii a rektel e mong kengkii. Dirrek diak el, se delal a blals. Lak bo bechil ngka el redil mo, e ng kiu el meloched me ng mo paralyze e mechitii a bechim e mo. Te betok el sechal er a Belau el bla kisterir a ngerngel el chelung. A mera el obetiterir a rebecherir el mo er a kahol. Ngar er ngii a betok el sechal er a Belau el mo mesilek a rebecherir me te mo me te dengchokl e mengiil er tir el mo merek el mesilek e ngoititerir. 5 years, 10 years e ngerngel el chelung. Aike kid a kuk mo true love. True love. Change a osimer a bechil, omelechol er ngii. Stand by her until that last day. That is a true love. E ng ngar er ngii a kmal di mo kora smecher a bechil e ng ongkengkii e mo mokeangel. Me a lechub e ng mo paralyze e ng ongkengkii e mo mokeangel. Aika diak mongkad, alta ng diak, ng di sel bo er sel chimo er a beluulechad, e ke mo harau, ke mo, you gonna pay. Ng bong, moruul aika kid el tekoi er a, ngar er ngii tirke el chad el di menga me a rengrir a redil. Oi, e omisngekl a mla metuk a orir. E ngak a meral. Ha, le kau uchul ke mengikiu er kau er chelechang, aike el delngerengerem, aike el ildisir a rengrir a redil el mchilam. Me a lechub e ke redil el mlo uaisei, aike el ildisir a rengrir a resechal el mchilam. El chak a payback. So in other words, lak mrellii a tekoi el mo er a ta er a rechad el ngii a chetim, me a lechub e ng diak el soam. Le omrellii el mo er ngike el mutechang, someday soon e ng obitokl e mei er kau. Okay? And love your neighbors. Next question. Okay, kmal mesaul, Alidias, tia kid a last leia. Alidias, aki kaubltikerreng el obekel el omekeroul er a teua el grandchild er kemam. E kemam el terung, ngar er ngii a ududam le ki mla retire. Me aika el ki mo suk er a bek el buil a kmal sebechel el kuk kudmokl aike el ki mo ousbech er a chelsel a ta el buil. E di kora mo mekngit a renguk, ka el mechas er ngak le ki Kristiano. E ngii a ta er ngii a kuk friend er ngii el bebil er a remechas el teblo el kaokedong el oeak a dengua. Me te, ngka el mechas er ngak a kudmeklii e mong, e sel lebong a lekot te mo louba kutsi. Te mo mekerang? A lekot te ouba kutsi el ousbech a nakudang er a el mo, e sel ngar er a 2 el klok er a mo tutau. Sel mla mo osoi e ng kuk mo er a klok olir me te mei er mei. Sel lebo er a el mekiis er a tutau, e ng a mesulau, le a mla lus a ududel, a lechub e ng ngerang klel. Me sel di mekiis el oldidiu er a rengalek el di orreched er tir er a mo er a skuul. Me tirka el ngalek a diak lungil sel eou, e di merolau me a lechub e le belungul. Ngera kora uldesuem er a a mechas el mla retire, e soal oungalek er a grandchild er ngii, e kora diak sel bltikerreng a lechub e ng ngar er ngii, ng di mla nguu tia el klekool el mo er a kuchei me sel lemei e kora di sesei er a kurungel a rengalek. Comment, please. Sa ngar er ngii el chelung ngka el grandma el mo milil obengterir a friends er tir. E sola e diak loruul er a kora delebos el tekoi me a lechub e ng tekoi el ua el temellii tia el relationship. Ngak a bai ungil a renguk el mesa grandma, me kelterir a rengalek me a rubak, kutmeklii a blai, e tuobed er a ngar er a 10 el klok el mo er a neighbor me a lechub e ng tir kid el hana huda friends er tir, me te hana huda. Some sort of entertainment. Diak el sebeched el di mla mekerur er tir tirka el ngalek me te tuobed el mong, omechell a delcherir e oldars er tir el mei, me ngka me di kelebus el mechas el mo. E? Ngka me omdasu e ng kirel di omekeroul el mo er a kahol. Kuk sa techall me bo er ngii a ikel dula se ng activities el ngii me a friends er ngii a mo. A ble lose me a ble win, tia el moktek er tia el mo dmak a diak el se ng socialize. Te mo dmak e socialize. Melim a kohi. Ka me de stop e kau. E a ngar er ngii a ngera el ngar er a ice box e kuk, e te melim e melaes e mekera e kau sechelei. So I think it's healthy. Rather than a takl el mo er a bar me ng mechesei el dengchokl er sei a remekekerei el ngalek el ba kanister er tir me te mo metobtitir me se siual er tir er a chelsel a bar. Se ng somiu, ng diak, ngak a bai omdasu sei. A lebo el take turns el mo er a blirir tirke el kausel, e le kede kuk mla blil techang, kede kuk mla blil techang. Ngar er a 10 el klok, 11 el klok, se mla mechiuaiu a rengalek e kldmokl a rokui. Me sel lsekum ng mei er a ngar er a 3 e ng 4 el klok er a mo tutau, me ng mo mechiuaiu. E kau el chedam el mla retire, ngera problem er kau me ng diak kuk take care er a rengalek e mecherei a mechas me ke mo alkis er a mechas. Ngak a bai se kau el rubak a mo partner er a mechas. O, me a lsekum ng mlo er a mo tutau, o, e solang me mechiuaiu, a sel alii ng diak mongerodech el me grandma. E ka ngoititerir me se mo olecholt. O, mtek a biliu me a keliu, bo mdengchokl e mo mengur. Le kede dilu a se ng ngar er ngii a ududam. E kudmeklterir e make sure te merael el mo er a skuul. E becherei a mechas me mechiuaiu. Le ng mla mkurulterir a rengelekiu el oltobed er tir, e le tirka el mo show er tir a ngelekir a rengelekiu. O, me ke mecherei a mechas me ng mechiuaiu. E sel kuk lebekiis, e ng smiil a kaselok el mekerang, mekerang, me kom mengedecheduch, e kausisiang el mo, e te mermang a ngalek er a skuul, me ng kuk mo start el take care er tir. E meruul a kelir, e mekerang, mekerang, me a kelem, e mengedmokl er a blai el mo, me sel bechal mechiuaiu er a 10 el klok, e ng kuk temel. O. Me kom di mo kaodengei e rullii a shift er kemiu. Ngak sel dinner e ngak a take care, e kau sel breakfast e ke take care. How's that? Mo mera el partnership e ngerngel el cheluu. Te di mo dengchokl, lak mko el ngerngel el cheluu e mo. Ko a problem a kmal kekerei el di kau me a mechas a se. E a mechas. Ko hana huda sel klebesei, sel bekiis er a, ng diak mo merreched el mekiis. Oi. Ke mechiuaiu el mo er sel soam e ngak a take care er a rengalek. Engdi sel kuk el kebesengei e ak mo er a klubed me aki mla memilir er a klubed. Oi. El mo temel a blengur a kmei er a blai, sel kmei e kuk mla remuul a kall e kudmeklterir a rengalek me a ngerang me a ngerang. Me kede omengull el ongalek e merekong e sel 10 el klok e morael el mo hana huda, e ome sel tutau ng diak kumkerokl er kau le ngak a take care. I am the one. Communication e ngerngel el cheluu a kot el solve a betok el problem. Oi. Di lsekum ngerngel el cheluu, ngka el mechas er ngak a mo mechemoit a ududel a cherd a rengul, e le ngka el mechas er kau a blil a utelcheklem. Oi, a lsekum ng ngar er ngii a problem, e a rak, ka me sodid el uasei. Ngak a mla chetik sel tutau e mesesulau le kede ko milil kau me a friends er kau. E mo chetek er tirka el ngeleked el uaisei el bo er a skuul e mo meringel soiseb a suobel er a bdelir e te songerenger e merekong e ka mla oldiu er tir me a le bai me de solve sel problem. Sel tutau ng diak kobekiis. E bai ngak el grandpa a take care er sel tia di beot e kede di mo siriou ngera el mesterir me le olbesmond a bdelir e te merael el mo er a skuul, e ak inspect er tir e te merael. E ka mechiuaiu el mo sel soam e bekiis e ng 11 el klok, e kede ousuelb el teru el ubekel. E sola e ngak a kuk merael el mo milil aika el tebetab, mo story le betok a mla retire e milil aika el tebetab. E ka kuk mo dmokl er kau el kirir a rengeleked sel tirka el grandchild er kid sel mei er a kebesengei. E me sel lemei kede omengull el oungalek e merekong e 3 o'clock, ng 3 a klok e kuk merael. Se ng diak lungil e ngerang el lulu. E? O. E le ngak a diak el sebechem e kau rubak el uasei ngka el mechas a kirel kmal di isibil tia el telungalek el diak a kuk free el temel. A rrach e ngka a mla mekulterir a rengelekiu el mei e te mo mechell a dercherir el mei me kuk ng semeriar el omes er a grandchild er tir me kom split er tia el responsibility. E merekong e ka help, me ngii a help e ng kmal ka mo er a soam me kuk ngar er ngii a hours el mo, me ke milekoi me a resechelim er sel delongelel a ngar er a 1 el klok el mo er a 5 el klok, e me a merek a kelem me kemam me kom mo oungalek me a grandchildren. E? E ng ko kuk merael a mechas el kuk mo hana hudal obengterir a friends er ngii e ka kuk ngar er a blai el mengkar a rengalek el omes er a blai. A dang. Sei kid a kuk kora di opinion er ngak. Okay. A dang el uaisei kid e kemam saul e Alii Diaz, e sei kid a bo ulebengelel a sengkio er kid er chelecha el tutau. Me ng kmal mereng a sulem el kuk lo sebechem el kuk tobed a uldesuem el kuk kirel aika el mondai er kemam me a ta el chad, me aki kmal di mereng a sulem. Me a le uaisei kid, e me bo dedak e domesuub er a rokiak er kid, te kmal mesaul dirrek el kmal le blak a rengrir el orrenges er a show, el mei lmuut er chelecha el sikang, e di soak el ouchais el mo er tir el kmo aike el kermiu el mlei a kuluches el ngar er sel teletelel e di lsekum ng lorael a ngelsengsel, e sebechir el lmuut el omekedong el mei me kede sumechekl el mo er sel molatk er ngii, me a letobed er sel temel e ngar er sel ungil er a rengum. E ng ua ikel mla medung, a ikel nger, a ikal nger a kmal di opinion. Me se kmal ungil besul er a rengum e mnguu, el metacherbesul e di mnguu el eoklii, e kulterekokl el mo ousbech er kid er a ta er a taem. Di soad el ouchais el mer kid, tia el Alii Diaz Show a sponsored by Tabecheding Waters, e tiang a live broadcast er a WWFM 89.5 el mera el eko er kemiu el stereo er chelecha el tutau, e dirrek el sebechiu el omes er kid er a MBTV channel 26 er chelecha el tutau, e dirrek el mo omes er kid er a channel 26 MBTV er a kebesengei. A dang, kom kmal mesaul er a temiu el mlo sebeched el dmak e rongesii tia el kekedeb el show er a Alii Diaz, e ulebongel el okit el eko er kemiu, e bo dedak el bek el chad, e de ngar er a nglunguuch el olekit a klengeltengat el kirel a beluad er a Belau, me a rokui el chad el kiei er a chelsel a beluu er a Belau, me a releaders er kid, e kede oumera a nglunguuch er a klaumerang a osebelid er a rokui el tekoi. A dang, me aikang me a next el show er kid er a Tuesday, me tia el show er kid er a Alii Diaz, e ak melai ikel kuk mo soiseb er a Tuesday, me a dirrek el ikel mo er a Thursday. A Dios a lomekngeltengat er kemiu, e me aikang sel sils. Me aikang e Alii Diaz. Thank you. Okay, kid a mo ulebongel er a show er kid er chelechang, e sola e di ua ikel lolekoi a Ngerchelluchel el uasei, aikel opinion er ngak a kmal di opinion er ngak. Diak el tekoi el mo er a anybody in particular. Me ng kom omes me a msekum kom uasei tia sebechek el melasem er ngii me a lechub e ng sebechek el kuk ousbech er ngii, diak a stop er kau. Me ng a lsekum kom omdasu el uasei aika el tekoi el mildung a diak a soam el ousbech, that's okay. Ng di kede ngmai aika kid el betok el uldasu el mei el otobed, e a tang, te betok el chad a sei, e tia sel tekoi el mulekoi er ngii ak melasem er ngii e kmal oureor e brother. Ke kmal omesaul. Me ng ngar er ngii a sei, ngak a disagree er kau, e sel tekoi el molekoi er ngii a oureor el eko er kau, ng di diak loureor el mer ngak. Me ak uasei, fine. Me ke nguu el mecherei e diak mousbech er ngii, e ousbech er sel kuk momdasu e ng ungil. El sebechem el nguu er a ta er a rechad, me a lechub e ke nguu er a buk, me a lechub e ke nguu el rongesii er a kmo ng ker. Ikel tekoi el ki mo saod er chelechang a kmal di base er a ikel bla kbo ksiseb er ngii me a lechub ak mla suub er a chelsel okolem e eru el rak. Me ak kumdasu er sei, ak share aika kid el obengkemiu, e alta ng ngar er ngii a lekedmeklii. Me a uchul ak melemolem el meruul er ngii er chelechang el once a week, e solang e a kuk Ngerchelluchel a dirrek el once a week, me ng ngar er ngii a ikel two times el show er kid er a chelsel a ta el Sunday. E a kumdasu e sei kid a ungil el kuk msa temel a Ngerchelluchel el kuk sebechel el mo er a, mo medikl e mo er ker, mo er ker. Me ng diak di le bek el tutau el ngar tiang. A dang. Okay, ng ngar er ngii a A betok el kora ungil chais, ng di dirkak el materialize, ng uaisei el 10 el million dollars, 10,381,000 el mla er a Department of Interior el mei, me sei a dirrek el ungil chais el mer kid. Dirrek el ngar er ngii a beches el udoud el kuk grants el siliseb el kuk mo er a bebil er a private organization, me a lechub e ng semi-private organizations. E solang e kid a di blechoel di kauklatk er a delongeled el uasei a tirka el leaders er kid a dulii el tir el mong el diak el blil a ngerreliu, todercheliu. E solang e kede kaingeseu er a uldasu, me sel lsekum ng ngar er ngii a kuk ungil el uldasu el somiu a bo llach, me a lechub e kede nguu el mei e omes er ngii el uasei kele sebeched el nguu a ngar er ngii el llach el kudmeklii el kuk mo ungil, e a techall a kmal ngar er ngii me kom melekoi el mei me kede mo osengii a techelled el omes er ngii. Chelechang e tia el rak a ngar er a chelsel a rak er a campaign, election, me ng betok el kora ultelechakl el tekoi me a omekidok el uldasu me a tekoi el mo merael el mo er a dersta me a dersta el chad, kid tia el omes er tirke el remurt el Republicans er chelechang el ngar er a ikakid el dulu uasei ng dirty advertisements me a lechub e ng campaign ads el 92% er ngii a di tekoi el ometikel a ikel ua el dulu uasei ng mekngit el chisir me a lechub e te meruul a mekngit el uldasu el kirel a ta me a ta el kohosia, sei kid a democracy el dirrek el de ngar er a chelsel. Ng di kulengit el uasei mei me di te olekoi a ikel ngii a domdasu e solang e ng ngar er ngii a lekedmeklii el mei er a beluad me a beches el mellir me a kngterir a rebebil er a rechad e a kid a di kaodengei tia kekerei el beluu me kede di medengei a kngterir me a blekerdelir me a teletelir a dersta me a dersta er kid. E de ngar er a positive campaign, e solang e lak mo tubii a kuk kohosia er a ta er a rechad e ng kuk ngar er ngii a lesang el kau a diak mesang a dang. Okay, e solang e may the best man win, me a lechub e ng tirke el best candidates win. A dang, e? Okay, if you want to call Ngerngel Cheluu, you can call him at this number, 679-6767. Soam el omekedong er a ngka kid el Sato. E kom omekedong er ngii er a 824-6767. Me a lechub e ng soam el omekedong er a Dorsey, el dengua er ngii a 824-3080. Tirke kid, tirke el partners er kemam el meruul er tia kid el show. Me ng mad e soak el mereng a suliar a bek el chad. Okay, e solang e dolemolem el oba el ta el reng, kaingeseu el mo emei, e solang e a beluu a ungil merael. A dang, e? My name is Alfonso Diaz, and don't forget, if you buy a bottle of water from Tabading, this bottle, Tabading water. You see this PNOC logo right here. 5 cents of this bottle will go to PNOC. Dolemolem el encourage a chad el mo er tiang, at the same time, e ke donate er a 5 cents el mo er a PNOC. Okay, this is your Senator Alfonso Diaz, and I'm gonna have to say goodbye. We'll see you again Tuesday morning. May God bless you all. Bye-bye now.